Já, komið sæl og blessuð og velkomin í stórmeistaramót ljósleiðaradeildarinnar. I'm back, baby! Velkomin tilbaka. Já, takk fyrir það. Já, með mér, Jói, þú ert búin að taka núna alveg slatta af stórmeistaramótinu og þú ætlar aðeins að fræða mig svona það. Ég er búin að horfa á einhverja leiki en ég kom inn svona í miðju móti einhvern veginn inn og það hefur ýmislegt verið að gerast. Algjörlega. Ég er búin að vera hérna alla leikina hingað til og verð hérna alla leikina. Þannig að vera hérna með, og við verum út móti held ég. Ég held að það sé rétt að við verðum bara núna að klárum þetta. Já, við klárum þetta saman. Samningar náðust. Það fengið 2 bestu loksins í þetta. Já. Þannig að við erum búin að mjög skemmtilega þessum við sjá hingað til og fáum mjög skemmtilega leik í kvöld. Kano Dusty. Leikur sem var náttúrulega í vormótinu. Fór mjög vel góður þar sko. Kano vann þá þar. Já, einmitt. Settaði. Já. Dusty að spila með 2 útlendinga í kvöld. 2 gæjar úr Fisher College liðinu Stórstein, þannig að þetta verður mjög fróðlegt að sjá þetta. Já, það er náttúrulega áhugaverður punktur og já, ef við ekki bara fá Dusty liðið bara upp á skjáinn akkurat núna, þannig að við getum aðeins talað þá út af því að, þú veist, eins og þú talar Alex og Refuser, þetta eru strákarnir sem eru úr Fisher College og já, einungis koma inn í þetta lið vegna þess að Þorsteinn F er þarna bara innið til Dusty. Þeir náttúrulega spila á háu pingi. Það mun hafa áhrif og þú veist, það gæti verið slæmt. En hversu mikið chemistry gætu þessi strákar verið konum með og eru þeir að spila á það háu leveli þarna erlendis að það mun skipta máli? Þetta er mjög fróðlegt. Þetta er sko liðið sem þeir spila í er hérna topp 8 í bandarísku senunni. Já. Þú skoða bara hvernig qualifier spilast og slíkt að þá eru þeir topp 8 þar en það vantar náttúrulega 2 þeirra, þetta er bara 3 þeirra úr því. Aftur á móti sá ég það þegar ég tók örlítið research og skoðaði smá af hérna demóm hjá leðunum að mér sýndist eins og leikjunum sem Alex er búinn að spila að hann sé að kalla svona, mér fannst þetta að ríma við svona þennan bandaríska CS. Þennan svona topp 8, þessi liði í þessum qualifier, ég hef aðeins hort á þetta og þetta ríma mjög mikið við að hvernig svona defaultinn splittust og þannig að það verður fróðlegt að sjá hvernig þetta matchar og það er gaman að sjá hvernig þetta matchar að fá einn svona topp 8 að því maður alltaf spurt sig hvernig er bandaríska senn og íslenska þegar ekki hægt að blanda þessu saman þegar svo rosalega hár ping þegar þú spila á þetta milli. En aftur á móti er þetta samt líka samt, sko, þeir eru Evrópugæjar, þeir eru ekki bandaríkjamenn, voruður sko, en leveli sem þeir hafa spilað á er þetta bandaríska level, þannig að þetta er mjög fróðlegt að sjá þetta. Nú er ég með svona spurningu út af því að, já, eins og sumir vita en ekki allir, þá bjóst þú í Bandaríkjunum lengi vel og þú varst að sækja mikið laun erlendis og varst mikið inn í CS-unni. Hvernig getum við metið íslenskan CS versus þú veist, bandarískan CS? Er þetta skipt eftir vestur og austur? Þú veist, hvernig er þetta? Já, náttúrulega Bandaríkin eru það stóra, það er bókstaflega, þú veist, það er bara sena út af fyrir sig næstu í austur, central og vest og svo blanda staðið, þú getur spilar vestur og central saman og austur og central kannski aðeins, þú veist, en svo fara alveg blanda þessu alveg saman þegar þeir eru efst upp í rauninni, skilur, en kannski neðri til þeim er þetta að splitta meir upp þannig í intermediate og main og slíka, en ég hef aldrei getað eitthvað pinpointa nákvæmlega hver munurinn og senunum er þannig séð sko. Íslenska senan er nú kannski ekkert ólík bandarísku senu þegar leita við erum með svona þetta puggy element og við erum með svona einangraða senu. Bandaríska senu er það líka eins einangraðari þó hún sé miklu stærri að þá er hún samt þegar hún kemur ofalega í týrin þá eru deildirnar einangraðar og mennirnir í deildunum, þú veist, menn eru kannski í main deildin tónku lengi halda sama leveli og spila þar sko. En ég vil taldi að íslensku liðin að þau myndu alveg eins og þeir komast hérna í ESM main í Evrópa, þau myndu léttlega geta komast í ESM main í Evrópa úti og jafnvel farið að þú veist, ég held að íslensk lið myndi vera eitthvað svona topp 8 í Bandaríkjunum eða þeir færi út og bara byggu þar og spilu við þeirri senu, þá held ég að þeir væru svona svipuð level. Mér finnst ég alveg sjá það, þannig að þess en það sést það líka að þú veist, þessi gæjar eru búin að spila hérna og þeir eru ekki að kominga og þú veist, þeir eru bara eitthvað að rokka servun, þeir virðast bara falla inn í og bara svona inklútaði út þessi pingmunur og svona, en þetta er skemmtilegt samt, þetta var hérna fróðlegt að sjá þegar Þorsteinn mætti með þetta lið til leiks að byrjaði á að skrá einn og svo bættist fleiri við og svo er hann búin að poppaði minni í leikina svona eftir rólega sko. Já, þetta er skemmtilegt audition og dálítið öðruvísi hérna svona nálgun á hvað við erum ofta að fá erlenda leikmenn. Við sáum náttúrulega Young Prodigy á sín tíma taka inn einhverja nokkra 2 útlendinga minni mig og síðan núna 2 þarna og síðan náttúrulega sjálfsögðu Dusty voru með erlenda leikmenn líka frá Bretlandi. Já, Bretar hafa náttúrulega verið hérna Birnir og Sami og við höfum alveg svona
í CSGO þannig á hybridu aðeins við nokkra svona gæja en það var eitthvað tenging sem í þekkti Birni og þannig sko en þetta alltaf og þetta kemur alltaf Þorsteinn þarna bara tengið Þorsteinn og hversu skemmtilegt kannski fyrir allt það og ég peppaði Þorsteinn skilur að hann að fara út og hann strax byrjaði að þú veist ítaðum brenni það hann þar að spila hann vill spila þessa leiki fyrir Dusty samninga eitthvað svoleiðis og þá bara getur hann fengið á með sér skilur og verið að spila með þeim og eins og því Alex virðist ég held að Alex sé bara kalla eins og síðan sem þeir að spila og þeir eru bara pluggaðum inn og þá náttúrulega bara lærir Þorsteinn á því þú veist og næra að fá það inn og grænda það sko þannig að það bara mjög spennandi að sjá núna þennan leik með hvernig þeir bæta við einu menn og hvernig þeir splittu sig upp hann konum með 2 og svo pressa á Stjána Gula. Já og mér langar líka bara að spyrja dálítið út í það því að það voru margir að peppa núna pressa snemma á árinu 24 að hann væri svona næsti stóri hluturinn kemur náttúrulega úr svona svipuðum svona árum og hérna Blikki búin að vera hefur einhvern veginn ekki ræst alveg það mikið úr honum en það nóg eftir er mjög jákvætt að þarna fá þarna Alex Fuser og Þorsteinn að sjálfsögðu með sér í lið og svona reyna að vera smá svampur. Já, það er 100% það sem að allir þessi gæjar eiga að gera og þeir með ekki þú veist eins og það er hver með sinn tröppugang í þessu, hvernig þú gerir þetta. Þú veist þessi pressi kemur einmitt upp með Blikk, eða hann er í slagtói með Blikk, þeir svona fara saman upp, skilur í elo-stigan og spila á hærra levelinu, svo fer Blikk bara náttúrulega, tekur þetta orðfæslega skref og er bara one of a kind. Þannig að pressi kannski fellur í skuggan þar við því, en mér finnst pressi geggjaður upp á líka sko persónuleikann. Já. Það er svo stórt líka sko, það má ekki, þetta er ekki bara, við megum ekki bara að fá robotic fraggerana, við þurfum líka leiðtogana, við þurfum mennina sem að peppa og eru með attitude og þú veist, webkameran og pressa er alltaf geggjuð, alltaf content, þú veist, hann bílast þegar hann vinnur rándinu og svona, þannig að þú veist, og algjörlega þeir eiga að nýta sig þetta að fá að spila með þessu, þú veist, Þorsteinn og erlendum gæðum og læra bara allt, þú ert alltaf að gera það, þú lært af öllum, þú veist, sama hvar þú fer og spilar, þú veist, að sé öðruvísi eða eitthvað svoleiðis, það er bara skemmtilegt fyrst mér sko. Þá kemur erfiða spurningin sem að við erum búin að vera að spyrja okkur svona, allavega ég er búin að vera að spyrja með alveg frá vormótinu, það er í rauninu veru, nú vitum við að Þorsteinn er að fara í Fyrsta College, hann er að fara erlendis, hann er að flytja, hann er ekki að fara að spila til Íslands og framvegis, það er ákveðin kafli í bók Dusty að fara að loka, franchise leikmenn þeirra er að flytja í burtu, 2 leikmenn eru pottið ekki að fara að spila á næsta tímabili með Dusty. Hvar sjáum við Dusty? Þetta Dusty náttúrulega er bara núna og er búið að vera, þú veist það verður að segja það, Dusty núna síðastlegin kannski 2 mót deild og svo vormót í seinasta, það verður að vera svona hent saman alveg í lokin og bara svona, þú veist, þegar leið sem fór á Epiclan, þetta er allt svona einhvern veginn, mercenary segja þannig og ekkert svona í hugsun á bakvið og ég held að Dusty verði eiginlega að fara aftur í það, þú veist, að fá einhvern til að svona leiða þetta og pæla þess, gera þetta eftir einhverju svona hugmyndafræði síðan og kannski ofnotar, en það er samt langt besta leiðin til að gera eitthvað svona. Þú veist, þetta núna eins og þetta er, þeir voru alltaf þannig að þeir voru að reyna að vinna allt, skilurðu, en svo núna mæta þeir 2-3 mótar sem virðast ekki verið að gera það og hvað er þá, þú veist, af hverju verið að halda upp í merkinu, skilurðu, endilega þá. Þú veist, það er til dæmis pressa á Þorsteini að fara með þá sem allra lengst hérna. Þetta, þú veist, Dusty á að fara bara í úrslit, þú veist, skilurðu, en fyrir mótið þá myndi ég setja Þór bara alveg stall fyrir ofan á sko. Þú veist, þannig að en það verður fróðlegt, þú veist, Dusty verður bara, já, það verður fróðlegt að sjá hvernig þetta er, hvernig það verður í framtíðin, en það verður skrítið að stærsta orgið eða það sem við talum að það hefur búin að minnsta stability þar og maður veit minnst nema bara það að Þorsteinn hefur verið þar og svo verður hann púslað í alls konar lið og hérna verið að gefa öllum mikið nýlega ungustrángum ekki sensa en svo bara séð maður ekkert meira og maður veit ekkert hvað er að gera sko. Það virðist vera, já. Þetta er áhugavert sko upp á það að gera bara svona hvað er að fara að sjá í ljósstæladeildinni núna eftir sjómafríð, eftir þetta mót. En já, það fer að líða leik, við ætlum samt að kíkja á lið Kano. Þetta er skemmtilegt line-up og það er gamall Dusty leikmaður í því liði og það er að sjálfsögðu Edison, Rufflu, Finnur, Solo og Nonni með honum og áður en að bara þegar ég labbaði inn og eitt af fyrstu setningur sem það sagði við mig ég er aldrei hrifinn af Kano. Já, mér finnst gaman að nú er ég búin að kasta þeim í tvisvar ég kastaði þeim og séð að spila þá heila seríu og þegar ég kastaði þegar ég horfði nú demo líka eða svona 2D demo þá séð maður ennþá meira og fljótar að pikka upp þá sá ég strax eitthvað svona
veistist vera einhver svona nokkrar hugmyndir og svona, ég er svo hrifinn að þetta sé ekki bara alveg puggy. Svo tók ég núna og fór og horfði eins og ég fór að bæði liðin í hérna aðeins demoreview og skoðaði bara svona hvernig eru og þeir spila mjög svona skemmtilegan Counter-Strike, svona, ég myndi alveg segja þetta að vera íslensku Counter-Strike. Ef ég ætla einhvern tímann að skrifa einhvers konar svona algjör þýsis þetta, hvernig menn hafa verið að gera í gegnum tíðina, þá þetta svona þetta algjörlega þannig að þetta kemur þaðan og það frábært að sjá það samt líka að þá eins og, ég held að Nonni sé að kalla að þetta eitthvað sem svona búin að trykla niður kannski bara hægt og rólega og mjög gaman að sjá þetta og ég er mjög gaman að þeim og við fáum hérna trein og eftir og þá gat ég alveg aðeins greint niður hérna hvernig virtustur að spila og það væri mjög gaman að sjá hvernig það verður á móti Dusty-liðinu. Mér finnst áhugavert einmitt þegar ég lít yfir hennan hóp, þú veist, út af því að þegar við horfum á þetta á blaði, bara við sjáum nöfnin hérna, Rufflu, Edison, Finu, Solo og Nonni, Edison bara svona yfirleitt kallar bara þessi eimstjarna, vorum alltaf að búast við kannski þessu ekstra stökki þar sem myndi gera eitthvað meira en bara þrusuflottur spilar á íslensku standard, Finus gríðarlegur reynslubolti, búinn að vera í senunni í mjög langan tíma, fullt af Íslandsmeistaratitlum á bakinu, Solo aftur, þú veist, gauður sem er búinn að karja Iffi sögulið á tímabili, Rufflu svona youngstar og ég er hrifinn af Nonna sem kallara. Bara íslensku kallari, hann er með bara, þú veist, hann er með þetta default sem hún varst að kalla þarna og er bara með 3 mismunandi finishes í því sem er bara frábært að sjá. Bara er tilbúin að taka sjensa og er líka fraggari. Já, þetta liðið mjög skemmtilegt til saman því og þetta svona eins og Eddi sem að spila með hérna ennþá alveg, hann ofboðslega góður alltaf og horfir á hann og hérna það til þess að horfa bara á POV og Eddi sem hann rosalega mekanikli giftur og góður, allar hreyfingar og allt er rosalega gott hjá honum og hérna þannig að þetta bara mjög skemmtilegt lið, ég spila skemmtilegan Counter-Strike fyrst mér, þannig að það verður bara mjög gaman að sjá, vítóið breyting á line-upi. Skún fyrir Solo, Það breytir ekki. Það breytir ekki það miklu sko. Nei. Ég myndi ekki segja með hvernig ég spilda bara þá verður þetta ekki alltaf mikið breyting. Og ég sagði þetta fyrir, þú varst að spurja mitt í kannalinn fyrir áður við fórum live og þá sagði ég mitt að þeir væru með menn og þessu skún sem ég var ekki viss hverju myndi spila því þeir myndu held ég alveg spila á. Þetta bara svona kjarni eins og flest liðin eru sko, þetta kjarnar og þannig. Þannig að það verður fróðlegt að sjá hérna bara vítóið aðila. Ég var búinn að leggja svona liðum sem ég ger alltaf og ég er viss eina sem ég get verið pottþræð við liðin ætti að vító Dust og Inf. En restin svona algjörlega í opnunni þannig sig. Hvorugt vill spila Mirage, þannig að það annað að neita því, en restin ætti að vera svona opið. Þú veist, það kemur Dust og svo kemur Inf-ban frá Kano, svo myndi ég halda, þú veist, Dust ætti að pikka trainir, hafa gert það, vonaðir gera það, þá preppið mitt, þá get ég séð bæði liðin og svona, en ég vil þetta illænlega. Kano pikka svo bara mappúr sem ég kalla íslenska mappúlið, Ancient Anubis. Allir vill líka spila það, þannig að þeir pikka einhvers staðar þar og svo held ég að þriðja mappi verði líka þar í rauninni. Þú veist, þetta verður þannig myndi ég halda. Ég held að Mirage fara inn í seinna. Þeir banna Nuke, Áhugavert. Ég var með Nuke á blaði. Ég var búinn að spá fyrir þetta. 100%. Þetta kemur mikið á óvart. 100%. En þetta, þú veist, Kano-liðið er aðeins öðruvísi frá því í seinasta móti. Þeir voru með Pabo og Blikk og svona. Það breytist kannski töluvert þar og þá kannski breytist Vító þarna. Þannig að þeir fokka mér upp algjörlega þarna. En þarna eru svona confident. Þeir eru harðir þarna. Þeir eru alltaf búin að insta Vító Inf. Öllum seríum, þannig að þeir hafa alltaf neitað Inf, stýna þá aðeins permabanni sitt, treyst á að Dusty fari ekki þangað. Þetta er ágætis pikk fyrir Kano hefði hann ekki að pikka þetta hefði ég sagt. Þannig að þá, núna myndi ég halda þá að Ancient verði pikki hjá Kano og Train verði third. Eða þá auðvitað er pikki Train og Ancient verði third. Ég þeir pikka Train. Það er bólsi líka, farið pikka inn í Dusty-ið, þeir vita, en þarna þetta kannski, svo sem, eins og ég segi, ég vissi eiginlega bara strax að það voru 3 möpp sem við myndum ekki spila, liðin hafa þetta að vita það líka, þannig að það var spurning hvernig við röðum þessum 4 möppum og það er alltaf Ancient hérna, þeir held ég hleypa ekki Mirage í gegn að þeir gera það, þá er bara að trolla mig sko. Já, það var ekki trollað, eina breytingi sem við sáum í rauninni, það er þetta íslenska mappúl fyrir utan Train kemur inn sem að spólum tilbaka örlítið, þá var það. Við ítum því bara, ég myndi alltaf setja þessum 4 mappan. Það er bara fróðlegt að neyti Nuke þarna. Ég man ekki, þeir eru búin að spila þeim í mótinu og ég man ekki svona hvernig þeir hafa gengið. En það er svona, eins og ég heldur að mjög confident að restin hafi verið þessi með þannig. Þeir hafi verið ákveð hvað þessum 4 viljum ekki spila, ákveða Nuke. Það er bara eins og þannig er. Ætli að sé eitthvað í sambandi við, þú veist, midrand call-in, rotations, og því að alltaf Blikk er
spilaði þetta mjög mikið með Mouse, spilaði þetta mjög mikið með Atlantic, búinn að læra mjög mikið inn á mappið og bara komið mjög defined hlutverk bæði í CT og T-setinu, þú veist, að hann sé að, þú veist, sé dálítið leiðtogi í því, þú veist, í þessu núk. Það getur alveg eins og line-up skeikar alveg 2 leikmenn ef ekki 3, ég man ekki nákvæmlega hvernig spila þannig að þú veist, og þá breytist þetta bara, þú veist, þá eru kannski 2 út sem vildu spila núk og 2 inn sem hefði ekki endilega vilja spila og þá ítaði því svona í gegn, sko. Þannig að en mér finnst þetta hart hjá þeim að því þeir eru búin að sína virkilega fram á það að þeir eru ekki innspilarar, þannig að Dusty hefði þá geta farið með að innföða Dusty ætlaði að vera harðir, meðan Þorsteinn hefur allan að spila og það er reynsla þar, þó þeir hafa ekki verið að gera nýlega. En ég er mjög ánægður með mappulið, skemmtilegt mappul, Anubis er Íslendinga mappum nummer 1 myndi ég að segja þetta núna, sko, það er bara allir spila, það er bara Counter-Strike mappið nummer 1, það er rosalega mikið spilað í sérstaklega bara svona Faceit og svona, mjög mikið defaultað inn í það. Nú er ég forvitin og ætla bara að posta út spurningu hérna sem að ég er búinn að hlusta á podcast undanfarið, því ég hef rosa lítið annað að gera en að hlusta á eitthvað. Þá er rosalega mikið búið að vera að tala mappulið og tala einmitt þessi 2 fyrstu möpp í seríunni, Anubis og Train. Meira líka Ancient og ég skal fara í það seinna en þegar það kemur að Anubis að það þurfi mögulega einhverja pingulitla breytingu, mögulega að taka 5-una út eða einhverja svoleiðis breytingu til að gefa dálítið eitthvað map control fyrir CT-ana einhver staðar. Já. Algjörlega, ég held að það sé ekkert langt í að gerist. Mappið er hérna búið að vera, þú fylgst með tölfræðin bara að hálf 10.org með þessi cited á möppum og þetta er yfirleitt bara svona 49-51 því að það er það lítil margins en Anubis er mjög, og bara það er mest one-sided mappi sem við hefum verið í promopúlunum mjög lengi, T-sided, þannig að það er alveg líklegt að þeir gera eitthvað við það og það er ekkert, ég er alveg hrifinn af því sem þeir hafa gert kannski aðeins nýlega mitt að þeir taka möppin og breyta þeim kannski bara aðeins, breyta bara einum hlut, þú veist, gera eitthvað svona smá til að sjá hvort það breyti ekki, það getur breytt svo miklu, sko. Menn eru svo úkislega fljótir að læra allt og pikka allt upp og greina það niður og þannig að það geti alveg séð að gerast og en aftur á móti líka reyndar hrifin að þeir sem eru að gera sem ég vonaði haldið áfram að þeir séu með mapp bara fyrir hvert mapp major cycle, sko. Já, ég er mjög hrifinn af því og lítur ekki út fyrir það núna, sko, af því að það er svo stutt í major og það er ekki neitt einhvern veginn að frétta en svo gæti reyndar overpass er búið að vera uppdatast með það, það gæti verið bara klára okkur overpass fyrir inn og 1 fyrir út og ég myndi vilja það ég myndi vera 1 nýtt maður með hverjum cycle þetta að því að majorin nú á hálfu ári þannig að við fáum þetta svona season, það held ég að væri mjög gott til að fá bara svona halda þessu gangandi og jafnvel, það má koma bara möppin, það er vegum koppul, vegum kass, það eru til möppin, bara henda þeim inn og prófa, hálft ár hafa þetta inni, það er ekkert... Hálft ár er ekkert rosa langt tími, sko. Ekki þannig. Þú veist, og þeir fá náttúrulega, þú veist, fólk í matchmaking og Faceit að sjálfsögðu til að spila mappi og fá eitthvað út úr þessu, en hvaða mapp heldur að fara út þá? Það er spurning, sko. Mér er þetta náttúrulega minnst, hvort þeir vilja yfirfara það eitthvað, hvort þeir eigi eitthvað til, þú veist, uppfara grafíkir á þetta, alltaf eins og Train, aðalega sem við veist, Train er hvað, það er ofbóðslega flott mapp, dimmt en samt er ekki dimmt gameplaylega góð lýsing. Ég er að segja, þú veist, það er allt gameplaylega að segja frábært en það lítur líka frábæri ljót og þannig náttúrulega á þetta að vera í framtíðinni að við þurfum að geta nýtt okkur það að langflottustu leikirnir þegar við svona útsendingu eru Train, þú veist, það er bara allt einhvern veginn flottara við það og það er alveg, þannig að þeir uppfæra þetta, gera það náttúrulega við möppin og þá er Mirage og Dust hérna svona möppin sem eru líklegast til að eiga þessar breytingar inni og... Aftur Dust samt, sko, aftur Dust út, það er rosa skrítið. Já, en þeir hafa samt ekkert verið hræddir við og það, Dust hefur alltaf það, þú veist, það er bara svona ingrained, þannig að það breytist ekki og eins þessi möpp, þú veist, þó þeir sé að breyta þessu, þú veist, Train er ennþá að spilast eins og Train. Það spilast ennþá eins í grunninn, þú veist, MR12 breytir því aðeins en það spilast eins í rauninni upp á þetta, þú spila með 1 algjörlega inni, 4 þunga úti, þú veist, og það er aðalega bara, þú veist, 1 svæði sem má breyta en hitt getur alveg spilast eins og það er ekkert allt of ólíkt, sko, þannig að það er ekkert verra, þú veist, og þá Train sér allt í norðið aðeins meira tersetið, það er samansend core í kring og þannig að algjörlega. Síðan eru margir að tala og ég sammálaði persónulega, Ancient er eitt besta addition við map-poolið bara sem hefur komið í gríðarlega langa tíma. Ábyggilega síðan að Overpass kominn. Algjörlega og sérstaklega náttúrulega eftir að þeir kláruðu að uppfara seinasta uppfærsla sem er núna í gangi, hún náði þessu einhvern veginn. Þeir eru mútið ekkert hræddir við að tvíka það, færðu spóninn og það tvíkaði gameplay mjög mikið. Ancient var bara super C-sided fyrst, svo tvíkaðu spóninn í það var bara super T-sided og svo báður einhvern veginn balla sér núna og það er eitt af möppunum sem að
getur farið algjörlega í allar áttir. Skemmtilegt samt sko að eins og talar þú veist það eru svo litlu breytingar, bara pingulitla breytingar, þú veist bekkurinn í Mirage, þeir tóku þú veist silluna af B-plattinu þegar þú kemur út af B-húsinu í Mirage, þetta bara pingulitli hluti sem breyta rosalega miklu og ég held að það séu mjög confident þegar það kemur á svona litlu hlutum og hvað þið geta séð, en það er mjög stutt í leik, góðir áhorfendur, 5 mínútur yfir hálf og við vorum að klíma við smá tæknilega öruleika, að sjálfsögðu það þannig en það allt í góðu. En allavega Anubis, fyrsta map, Dusty Kano, hvernig heldur þetta fari? Það bara, ég algjörlega bara on the fence. Ég held að Dusty vinni þetta. Okay. Bara eitthvað svona algjör gött feeling. Að ég held að þetta sé jafnleikur, en ég held að geta bara swingað verið megin og ég held að hann bara detti Dusty megin einhvern veginn. Þeir Fisher College ná einhverju peppi í gang og keyrði í gegn og ég held að þeir vinni 2-1. Svona grunar að mér, leikur að mér þegar grunur en algjörlega bara, ég mjög 50-50, ég sagði við á hann, sko, ég bara hlakka mjög til svona leik bara. Já. Ég á Kano-lestinni, ég held að fari 2-0 og ég held að Edison fari heim mjög ánægður eftir þetta. En hér eru komin live í Anubis, það Kano á móti Dusty. Algjörlega. Hann gera þetta mjög mikið pistol, bara í rauninni 4 saman, Nonni hendir smá stöffi fyrir þá og þeir taka svona Thunderbolt með tersætið, ná hérna aðeinu, smóka aftur út í þristinum, þetta ógeðslegt að vera smókaði svona út, einhver kitt á sítinu? Nei, það ekki kitt á sítinu, þannig að Dusty erfitt rítek hérna framöndan, koma 2 í alobínu. Já. Núna, það er Alex með 2K þarna, þægilegur og Stjáni Guli fellur, Rullu verður að vera stór hér en það er byrjað að diffjúsa hér, Edison gerir svona glæsilega þarna, kaupir allan tímar í heiminum. Hann skýtur mjög rólegan í lokin, flott ránd til Kanoinn taka hérna, svona einmitt sem ég sagði, þeir taka þetta í terminu, gera þetta mjög mikið, það er svona 4-5 manna split, Nonni hendi stöffi og þeir fara 4 saman og bara búldosa eitthvað. Það er með mjög cool ránd í trein og við fáum það eftir, algjörlega með það og mér finnst það mjög cool hvernig það er unnið en það var svipað og gerði þetta í flestum uppunum. Þannig að það sem ég sá eins og á ræðin þá töpaði þessu rándi og þeir virðast vera svolítið lost í þessu rándi stundum. Það sem að er bara einhvern veginn fömbluðu. Orstjörna hjá Dusty. Búið samt alltaf við einhverju 9-6, 7-5 í þessu mappi, eða ekki? T-megin, þar að segja. Jú, þetta er svona 8-4, já, ég sem alltaf segja sem CT að þá 3 bare minimum, 4 gott og allt fyrir ofan það er í rauninni aftur svona yfirleitt að geta trendað í gegnum í terra með nógu góðan terralög, myndi ég segja, sko. Þetta mappi er nefnilega, já, það sem gerir þetta mappi með svona terrasætið er það hvað terranir geta í rauninni hægt og rólega tekið mikið map-kontról og svona ítt CT-unum í bara mikla erfiða stöðu. Mér finnst það einmitt rosalega skrítið, sko, einmitt að taka 5 út væri góður hlutur út af því að ef þú kastar smóknum í stiga sem terri, þar til henni bara fara í 5, halda henni og býða til smók. Já. Algjörlega að vera með svona smókbreik, nei, herðu. Allt í einu, allt fellur. Og þægilegt er það, Þorsteinn er að fara að taka á móti nokkrum, hann er með skát í höndunum. Spottar hann út, klúðra fyrsta skotinu, fama sinn, þægilegur á Nonna og þá er Asati fallið. Algjörlega, flott rándi á Kano, mitt gerðist bara með Big Roundsins allt í einu, bara tókuðu öll killinn, Nonni með 2 kill. Mjög gott fyrir Kano. Refuser reynir að halda degluninn á lítið líf, þannig að þeir þurfa ekkert að hönda, þeir pikkuðu mitt upp fama sinn, þannig að þeir eru með 5 riffla. Já. 4 diet reyndar, en Edison með AK-inn. Diet rifflar, já ég fíla þetta, ég ætla að nota þetta. Já, ég er eftir gæð líka hérna því ég var að skoða hvernig, þegar ég var að fara yfir þá skoðum, þeir skrifa niður rándinn, hvað er að gera og skoða kaupið. Það er að gera alltaf þjóttarinn að fara yfir svona hvernig var kaup á móti kaup, þeir veit hvernig stratti var. Og það er svo keypt svo skringilega í byrjun hálfleikana, sérstaklega liðin treyta rándum. Þannig að ég var bara farin að gera þetta í prósentum, af því þeir eru kannski með, þú veist, 2 kolta, 1 famas, 2 MP9, þá er þetta svona 65% kaup. Já. Þannig að hvað þú veist, famasinn 70% kolt?
Já, 60-70%. Já. Og Hamasinn hérna... Hann var buffaður. Hann var buffaður, hann var að gera ódýrari og hérna aðeins hérna, man ekki, hvort það var ekki bara aðeins auðveldari eða svona beinna ríkóli á honum. Þannig að hann hefur aðeins komið með research-inselni í prósenni, er hún mikil, maður svo fjögra fammassa kaup og menn prófa sig áfram og svona. Dusty forsviðin í þannig að þeir eru spar þá hérna, spar með eina deiglu á hérna Refuser, hvað gera þeir, splitta þessu upp 3-2. 5-7 á Stjána og Steina. Jú, þeir tóku ekkert pistolskreinin lánum flesta nema Alex, hann tekur uspuna. Tekur mála damage. Grænslan ágætt. Alex samt komin í þægilega stöðu þarna, gæti komið Finis og óvart hér. Uspu frakk hér og Skún með 2 til að bæja hættinu frá. Gætu labbaðinn á B-setið án þess að vita en 3 eftir í miðjunni og ætla að reyna að ná einum þarna með buxurnar á hælunum. Famasinn er skæður. Reisastórt, hérna Kano líka bara að lifa 5 og 4 í þessu rándum. Það er komið fullt af pening á meðan að Dusty kaupið er bara svona rétt svo. Þetta er vissulega full kaup en það var allir niður í einhverju $150. Fórhald að sjá hvað Kano gera hérna. Fyrsta gunnaróndið, ég er að fara að sjá eitthvað klikka frá Dusty, mér finnst það ólíklegt í fyrsta gunnaróndi. Það gæti alveg verið. Hittur mjög standard út. Þetta er reynda bara mjög hratt B-split. Virðist vera, hann er að fara yfir í á fyrstu tempói. Þetta sem fellur fyrir Refuser heldur vel tenginu. Famasinn er að gera skaða og 3 frögg í röð fyrir Kano. Og þeir ætla að sigla hér inn á B-sætið og ná auðvitað planti. Þorsteinn í flankinu en aftur á móti séum við hinum minna radar en þessi bak við smókinn lappar í gegn og þá mun vera nonni sem að væntanlega tekur hann. Eða ruflu. Og Stjáni þetta tekur þetta. Pekar upp galinn. Nei, það ætlum við ekki að gera. Dusty er að gefa þetta. Það er 4-0. Þór á terspónunu, Stjáni Guri í 5-munni. Þetta er bara hold. Algjörlega. Þetta er safe hjá þeim. Strax, já, það er engar svona viðvörunarbjöllur að fara á stað akkurat núna. Þú veist, þeir tapa pistol, tapa forsi, tapa fyrsta gunnaróti. Já, sko, eins og ég tönsla slá hérna í þessum stórmóti þetta MR12. Þetta er miklu þetta er allt skalinn er miklu minni hjá. Já. Það er fljótar einhvern veginn, taka 2 ránd, ítir í spar, þá allt í einhvern 3 rándi, þá allt í 4-3, þá minnur 1 rándi. Þannig að hérna, þetta er spilast núna, það verður allt í lagi opnun. Dusty þurfa alltaf að fara að koma sér á blað sem fyrst. Segjum það bara eins hrátt og það er að spila best of one í MR12 væri galin hegðun. Það er rosalega lítið af Counter-Strike og lítið svona sem að splittar og algjörlega þannig að ég held að MR12 sé þannig að það verður eiginlega að spila þetta í BO3 og BO5 er svona hérna... Ég er hrifinn að þessu, mjög hrifinn að þessu. Þannig að byssan fer út, þeir hins vegar virðast vita hún er úti og ef þeir geta einangraðan en Þorsteinn ætlar... Það er bara 2 í henn líka, þetta er ósangjant þannig en gerir þetta vel. Algjörlega. Geta ekki náði byssunni. Alls ekki konfidentaður einhvern veginn í sprayinu og pressi hins vegar plaffar þetta sér niður og þeir eru inn í triple setupinu á aðeinu og síðan hérna, heldur sé bæðileg gera þetta mitt raða sér upp í svona þrefald áhorf molla og þeir fara í gegnum hann og Þetta var fallega gert og í yfirtölu núna. Hérna er Ruflu í stóru hlutverki. Það er einu Grunar eitt leik. Þetta er svo snirtilegt, Jói! En Skún með rífragi 2-2 núna. En smá í burtu frá bombunni. Hún er að fara niður núna. Algjörlega. Aftur í miklu og stóru hlutverki hér. Það eru tveir fætarinn sem splitta fær nær press í flankinu á Ruflu. Ruflu virðist vera, hann er búinn að klíra það. Spurningin hvort það heyri, hvenær hætti pressi að hlaupa og hvenær hlustar. Þeir eru báðir fyrir utan, þannig að pressi ætti að geta fengið að skjóta einn horfir hins vegar. Sér, pressi fær skotið, tíunu. Skítugt spray Ruflu, nær fragginu. Tikkar á bombuna, hérna, með 1 flash, Refuser. Vel, Ruflu verður að vera svalur, hann að með lítið HP. Engin kitt á Refuser. Sprayar þarna niður, Refuser nær fragginu en rándið til Kano. Þægilegt og
já, svona reynslu bragur yfir þessu klötsið. Flott spilaður Rufflu síðan, er hérna að klippa rótitið og hérna virðist, lætur vinn sinn vita að halda bakinu upp á það þegar hann gæti alveg búist við honum og er þá að veita hann er líklegast falinn þegar hann drepur hinn og næra að drepa hérna pressa þarna og svo er bara einmitt harður vonað, þú veist, ef einhver kallar skilur þú veist, þeir eru lókaupa, hann er aldrei kitt skilur þá að vera þannig líklegast þarna og hann pikkut upp og hann er samt harður einmitt að fara ekki neitt á definu og hann má ekki gera hann það lóg. Gerir þetta vel, kemur í 5-0 og þá fáum við hérna Vappa á Þorstein og Vappa á Skún. Og Vappi á Skún. Refuser í tenginu núna, góð grensa á Skún, 51 HP eftir á honum. Alvöru money nade, Þorstein tekur kill á móti, 150 damage síðan strax í byrjun ráns í sítjónum, byrjaði þetta ránd vel. Og já, hérna þurfa þær einmitt, hérna þurfa þær að byrja held í strax að taka ránd til að geta púsla þessu. Geta alveg ennþá hérna búið í comeback í rauninni geta farið og jafna hálfleikin þess vegna þeir komið alveg í comeback. Þessi drengur er með puttan á púlsinum í tenginu. Já, lítið skemmtilegt. Sjáum við ping á scoreboardinu? Getum við fengið að sjá pingið á Refuser og Alex? Gott flatt þarna, Skún staurblindur. Og Refuser með annað frakkið í þessu rándi. Snirtilegt play hérna út í vatni til að klíra það og 2 í miðjunni eftir. Mjög cool flass. Flass sem að nokkuð sem það eru von við flass eða þú getur kíkt með því og það lendir undir þrepinu þannig að þú flassast ekki. Mjög gott flass. Rufflu og Nonni 2v4. Rufflu fer í gegn. Þorsteinn drepur hann. Nonni einn með bombuna. 40 sekúndur á klukkunni. Getur tekið byssur frá Dusty og það gæti verið, já, hálfur sigur. Algjörlega, hérna ætti Nonni algjörlega að spila rándi í rauninni til þess að reyna að vinna eða hann fikra sig í áttina þeim því að hann er 7K og þeir eru mikinn pening og hann getur sett peningapressu á þá. 1-2 kill og þeir eru bara í úþægilegum málum. Gerir ekki það. Þorsteinn triple kill á Vappanum. Fróðlegt að sjá hvort það gerist það sama og í VIA-leiknum þegar ég held að ofvirkur voru 5-0 undir ofvirkur kipti Vappa, skipti fyrsta kipti þá og ég held að hann hafi dáið þrisvar sem eftir það og dreppið svona 27 manns. Þetta er klassi fyrir ofan þegar þú ert góður á Vappaða núbis. Algjörlega. Það er bara að finna þessar opnanir bæði CT og termegin á Vappa. Þú getur fengið þægilegar og svona midrange línur sem er bara frábært fyrir Vappa eins og Ofvirk og Þorsteinn. Þetta Amey núna Vappan fyrir samt ekki kill eða skot, er bara nokkuð síðu með hann. Rufflu, geggjað. Fullt af plássi. Molla hérna. Þetta mjög mikið vita sér og þeir eru í rauninni bara alveg 3 hérna í rauninni halda mitt en aftarlega. Þessi smók, þeir smóka báðum megin. Ok. Vilja eignast miðin að gera þetta óþægilegt ídæði minna á algjörlega, það sem við gera með þessu er að klippa algjörlega augun af frá Dusty að miðjunni, þannig að Dusty verður að pæla í miðjunni. Bakka úr þessu, þetta er ágætis hugsun, spurningin sko, já, þarna reyndar ef Alex fer og klíra mitti hérna, þá er þetta all for nothing og mjög mikið eitt í þetta. Þeir eiga hérna 2 smókarendur ennþá, ætla að poppa bíði hérna með 4, fara bara inn í 2, þannig að treytin, ef þau eru góð, þá er þetta algjörlega og enda sem í endri hlutverki en Refuser og Alex þeir gera þetta ákala vel en skilja Finus eftir í klötsinu. Bomban fer niður núna 1-2, Stjáni Guli og Þorsteinn en Þorsteinn, hann sér ekki veggi, hún er með alveg sama, ekki planta default eða vatnið á móti þér. Nei, algjörlega plaffar hann gegn í fyrsta skoti og hérna ég held ég að við séð með svona cheeky, svona skítabrosa á Þorsteinni þegar hann spilta með það. Alveg pottitt. Þægilegt skot að taka fyrir klötsið, þú þarft ekki svona fyrir, tekur hann bara í gegn. Þetta er alltaf gott að taka. Einmitt hérna, taka 2 ránd og ítaka hann og beint í spar. Þannig að það er ekki mikið í þessu ennþá. Þetta ránd hérna, Nonni með AK eins og var. Spurning. Hver einn í stigan, hendi móla sem smóka og þeim með móla. Þeir ætla líklegast að láta Nonna fara og taka e-boxin einan. Þegar að þeir fá kontaktið að þá æða þeir í gegn. Hrifin af þessu, Nonni er samt ekki. Nei, ég trúi þér ekki. Hljótarinn leyfa Nonna að nýta mollan og nýta það að Nonni tekur einhver svona pressu. Ég er mjög hrifin að það séu nálagt. Er einhver klár í að flassa 6-an? Er hann með flass? Já, Rufflu er með flass. Þetta er pop. Flassið ágætt, æða hérna upp á plattið Refuser með fyrsta
eru vel splittar þarna, fyrsta fraggi komið, rótiti komið, Skún með 2 bombar þetta fara niður hérna, en AK loksins pikkar upp, en Finus er með lítið HP. 3 frá Svíti. Virkilega eini armorinn á ekkert í líf, 2 rauðir. Þess að 3 þeirra á rítekan og bombsett er ekki aðeins og Rufflu, ef Rufflu tekur 1 for 1 hérna, Mollin er geðveikur. Það er að lifa, Þorsteinn En klíra þeir, já. Finus ekkert í HP, nær ekki lifa þetta af. Snirtilegt retake. Frábært, mjög flott retake, flottu Molli þarna. Greinilega tala sér saman inn í retakinu gegnum spónið, bara alveg flott og Dusty bara, hún er að gjörsamlega pældræfa sig inn í leik. Þeir eru konum með peninginn, 5-3, hún er að, eins og segja 3 roundir bara í CT-inu. Það er allavega svona algjört baseline sem þú vilt fá, alltaf gott að ná því. 5 AK-ar í höndunum á Kano núna, góður lossbónus, ná planti ítrekkað, en já, 300 röðu fyrir Dusty. Þetta er, já, við getum sagt skjótskipast vindar. Algjörlega, og sjáum hérna að Fisher College tríóið er að toppfraka hérna 9, 8 og 6 kill. Stjáni Guðli og Pressi með 2 og 3. Ríó tríó. Ríó tríó. Rufflu strax entryar þarna í, já, miðjunni sýndist mér. Vappaðar þarna næra megin, Alex með smók í miðjunni. Finus allar að, já, lúra einhvers staðar í kringum hann. Ég fíla þessa stöðu persónulega. Hann heyrir í bakkinu hjá Alex. Edison kom með... Edison opnar aðeins algjörlega einn og þeir ná Alex í bakkinn, já, og splitta hérna. En hins vegar sjáum við, það er flank strax, en þeir smóka það leið, þeir vita. Þetta er bomban! Þetta er bomban! Verða að ná í hana akkur. Þeir eru 2 í þristi, þeir ætluðu kannski að fara með hana 2v2, þeir eru að planta fyrir bak, þeir vita að pressa í bak, þeir vita að pressa í bak. Grennan tekur, skaðan ekki nóg, Finus þarf ekki að gera neitt. Finus getur bara verið fyrir aftan og spila að vinnu sínum. Þarf ekki að taka of mikið akkur á sig akkurat núna. Skún er í þægilegri stöðu til að rífraka hann. Ef hann ætlar að sækja á hann, þá er hann alveg opinn fyrir öllu. Algjörlega. Þessi smókur breytir eins og er ímislegu. Skún spreyja núna í gennum smókinn. Finus gerir ekki mikið pressi, 48 HP með kitt á bakinu. Sér þarna örlítið í hann Skún og núna er pressan aftur komin á pressa. Þarf að kíkja hérna inn í þetta, en Skún með þægilegt fragg þarna, 10 frögg á manni sem kemur inn, já, bara kortir fyrir leik. Algjörlega Pressi þarna nær, Skúnurinn uppfæra hann í baki og Pressi færa hann séns, en nær ekki að hitta skótunum á hann. Náði næst í að taka hann að 2v1, það er góðu smókandi eins og þú sagðir, hann er að einangra á ítanum aðeins í burtu. Plantið gefur Kano hérna annað kaup á eina tekku og Dusty, ég talaði með þeirra til peningin á hann er horfinn. Já. Risa hjá Kano. Þetta er fljótt að gerast í. Já, en alltaf tók upp að Kano kredit hérna, rándið á undan þess að við vorum það spar, að þá gera þeir fullt að ránd, þeir planta og drepa 3, þú veist. Bara, og keyptu ekki þannig í það, þeir keyptu bara svona jafna peningin, þannig að það er mjög gott. Þar móti er hérna Dusty konum með 2-falda opnun. Edison eins og nær tímanum, en... Hann getur nýtt þetta, hann getur heldur við nýtta, en þetta flash þægilegt fyrir Edison hins vegar var ekki að búast við svona nálagt og þá er pressan komin á að díla við miðjuna. Edison hins vegar er að bakka úr miðju og nú ætla þeir að reyna að execute á annarkvort sætið. Þeir eru að stakka 2 á sikru sætinu og miðjan er alveg gefin. Eina smók, 2 flush og molla dreift á terrana. Rufflu er komin upp í e-boxin, þetta er álitlegt. En þarna er risa kill hjá Refused, þeir að fara í gegnum smókinn. Þeir reyta vita honum í e-box, þeir vita honum í e-box, þeir eiga smá stöft til að einangran. Það er bara... Vel gert hjá Refused, þetta risa stórt hjá hann í raunin að lifa flott smók. Smókinn hitta hann, en... Hérna, hann takkar aftur í gegn, hlýtur að vera. Kíkir þetta beint í Handforinn og Vappan, ekki mikið sem kemur frá því en allt á herðum Edison. Nær ekki hauskotinn á Þorsteinn en það er Þór sem hittir beint í mark og krækir í 4. rándið fyrir Dusty. Algjörlega mjög vel spilað hjá Refused. Þú veist, þarna er svo mikilvægt, það er svo mikil þjón að lifa. Bara lifa,
gera, þú veist, láta Kano þurfa með þetta eyða smóknum, eyða tímar, rotatið komið nær og rotatið þetta vinnur rándið bara því að þá geta þær hendið með þessum, hann hendir svo einmitt molla í gegnum íbóksin á flanti til að íta og default, bara, þú veist, tekur í líki killinn en spilar þetta mjög vel á svona makroleveli. Já, meira þess að, þú veist, nær fragginn á leikmanni sem ætlaði að koma og koma frá e-box, hann bara vinnur rándið fyrir þá. Algjörlega. 6-4 Dusty á með ágætis comeback hérna inn í þennan leik seinustu það er hratt hérna Rufflu einangur á Þorstein, hvað er hann að gera úr þessari stöðu hérna Stjáni Guli með spreytanu með 2 en það er Vappi komin í hendurnar hérna á Skún þarf að bakka hins vegar með bombuna Nonni þarf að gera eitthvað stórfenglegt með þessa dyglu og halda rótitinu sem ég efast að gerist já Deglan, veistu ég hrifin að þessu? Já, auðvitað, hann er rauninni, þú veist, erfitt fyrir þeir eru að kaupa í næsta, þannig að hann er líklegast ekki að vera að halda í 1 mínútu líka þannig að alltaf bara losa sig við þetta því að hann eru 99,9% líkur að þeir bara færi saman þess að byssu þarna og getur þessi gert ránd úr þessu fer hérna á 500 fær 1v1 algjörlega fæt hérna, er hann klár í að nálagt ég var stund að byrðist eins og hann alveg með byssun uppi er að tikla með intent klíraði ekki alveg nógu harkalega hægra megin og var samt að klíra angulinn mjög svona með intent í að taka fight 6-5 þetta snerist ansi fljótt og er bara mjög jafnt hérna Kano búið að vinna 1 round eftir að það tóku fyrstu 5 en reysa stórt hjá samt að gera þetta einmitt að þú veist búa til allan að terrhálfleikin með því að taka þessi fyrstu 5 round og hérna geta gert það sama í sítínu þá og rauninni rakkaði einhvern upp en Dusty líta bara vel út í sínu pikki mjög vel út, Refuser og Alex búin að eiga stjörnuleik hérna og hann sjálfsög Þór á vappanum hann ætlar að sækja út bjöð og sækja eitthvað inn í Skún ekki alveg nóg tilbúin í þetta og fellur hér fyrir pressa Rufflu hann þarf að ná rífraggi hér en það er bara allir og mamma er að komnir til að reyna á fragginu á það mjög góð hérna portflush sem rigna yfir bjöð löngu eftir að pressi er í rauninni farin þeir hendi í rauninni flassi fyrir hann alltaf þegar hann býst við að komi önnur bylgja af eftir hann fyrst út svo hann er tekur fætinn og svo eftir hann tekur og við drefur gæjan og það henda er flassi fyrir treyting henda í 4 flussum hann mjög skattirt út þannig að þetta lítur út fyrir að set play þannig að fróðilegt að sjá hvað þetta sé úr fyrst college playbookinu og það er leitt skemmtilegt út allavega 6-6 það voru sjáum hérna 1006 á Alex Refuser það er algjörlega fyrstu college-gæðinir eru hérna að taka Dusty og algjörlega halda hérna á þeim í augnablikinu 6-6 allt í járnum það er nefnilega þannig en ef ég ætti að tippa á eitthvað hérna þá er Dusty leading hérna þeir eru aðeins betri málum algjörlega fá terrhálfleikin hérna og einmitt taka pistol hérna og geta sett Kano í mjög þreytta hólu. Já. Hérna þetta uspuskotum hér, það er ein dual baretta, það er spurning hvar hún er niður komin, hvort sé á A-sætinu, lengst í burtu, þetta flass, ekkert upp á 10,5 og þeir eru aðþrengdir akkurat núna, ná þetta einu fraggi tilbaka, en 3 á móti 4, retake á B-sæti á móti Glokkum. Þetta er ekki góð byrjun á fyrsta rándi. Já, þetta er, sko, ég er sem alveg ógeðslega hrifinn að vera með flassarna í, sko, og taka play, en það er í rauninni einn sem er að nota flassið. Baku defaulti, það verður að vera hérna allan að 2 og að Nonni getur notað með. Já. Það er svo stórt verkefni fyrir Ederson hérna í þessu retake, 1 á móti 3. Algjörlega Dusty komnir í bílstjórasæti hérna algjörlega 7-6. Hvað er John Woo að leikstýra þessu? Alveg svakalegt kameraangul hérna. Mjög cool. Þetta John Woo gerði face-off sko. Geggjuð mig. John Travolta og Nicolas Cage. Sko þess að deglur hjá Kano bugga mig og sérstaklega hérna fyrst að Rufflu bara skýtur ekki skoti úr sinni. Á nýtana. Það er einum tilbaka. Einu. Þetta er... Þess að því hérna eru þeir mitt bara á sléttu 4K.
En Er þessi á famaskaupi mögulega? já, MP9 á röflu, hefðum getið kallað það Edison á bara koltinn og litla, já, þetta en hérna frekar að ég teki bara eitt flass og flassaði alltaf út og reynda að láta það fjöldan einhvern veginn yfirgna eða kannski en Eitt með þessi kaup sem að ég hata er þetta hérna kaup sem sagt eftir á þriðja rándi í CT, það er bara pistol. Það er bara, þú verður að vinna það, annars ertu bara í hafinu. Ég er ekki hrifinn af þessu kaupi, sko, það er mikið á þessu rándi og það er lítið að stöfsránd með Dusty munu defaulta, já það ok, það verður bara komin inn á aðeir. Sko ok, þetta er svo sem hérna, sko hvort að Kano hefur gert það viljandi en þeir eru að fara beint í spari þannig. Já. Það minnst sætið bombarna að fara inn á. Já, þeir ná ekki bombari og þeir eru líklegast. Já, ef að nonni nægt. Þeir eru samt komnir í fæt, ofbáðslega skrítið hvart fæt hann er að fara að gerast en það eru allir 10 leikmyndir eiginlega bara á bombsættinum. Það leiðir víteik. Já, þetta, bara haldi, já, ok, þá æða þeir út tengi og ruflu allt í hennu einn eftir með MP9. Þetta er, þú varst að taka skemmt með því að kaupa á 4K. Nú náttúrulega ruflu að reyna að ná AK hlýtur að vera. Já, fær það nú bara líklega alls ekki. Já, það er ólíklegt. Grensan. Já, ok. Það gæti bara vel hugsaðst. Næri að halda AK því að bombur hann. Það er verið að sækja í baki á honum. Hann veit að hann þarf ekki. Bói! Nær fyrsta og hún nær að hlaupa inn á, ef það ekki, jú. ég skil tilfinninguna sem var að fara í gennum líka mann að sakra þarna. Algjörlega mjög vel gert, en aftur á móti hérna, sko, byssan, það er spurning hvort þeir kaupa bakinn á, svo hann getur droppað koll. Nei, þeir gera það nú ekki, en þeir, sko, ruflu þarf vel að hérna að gera skafa með þessari byssu og reyna jafnvel að íta því það að liðið hans getur neður ránd, taka ykkur 2-3 kill hérna, þú veist, og byggja ykkur grunn fyrir liðsfélag sín sem deiglur. Þeir þurfa allavega að gera skaði í þessu rándi og svo í næsta rándi bara, þá þurfa það að fara að byrja annan hálfleik. Spurning hvort að ég myndi vilja fá bara eitthvað CSTM, bara smókur í stiga, flastum út. Alvöru midtake hjá Dusty, þetta fjórir að henda mjög skipulega á. Svona flott midtake. Þeir eru ekkert að fíblast, sko. Nei, algjörlega ekki. Þetta og þessi Dusty roster eru... Þetta var skítut hjá Edison! Alvöru degluskott hjá Edison hérna á bomban að labba inn á B-ið og Nonni... Ætti hann á fyrsta, gerir það, Þorsteinn, einn eftir núna. Með bombuna. Við töluðum franchise leikmanninn, hann er 1 á móti 4 núna. Já, hérna er ég alveg til í að gefa honum séns á að taka þetta. Hann tar spurning hvernig hann er einangrafætt hann Veit á Edison núna. Hvert sleppur hann, hvað gerir hann? Hann er smóknum CT. Hann kíkir í bóksið þannig á. Þetta hefði verið glæsilegt, en þetta er á bakinu á leikmannunum sem var í Dusty lengi vel. Það er Edison með 2K í miðjunni, glæsilegt skot hjá honum. Algjörlega skiptir ekki máli hversu trillt midtake þú tekur ef hann mætir í seinni bylginu með degluna og plaffa 2. Edison, þetta var akkurat það sem Kano þurfti. Bara hérna, voru ekki búin að vinna ránd nema bara, þú veist, síðan er rauninni þessi 5 þá búin að vinna 1 ránd fyrir óbúslega löngu síðan í rauninni. Þannig að algjörlega Kano þurfti þetta ránd og Kano þurfa hérna að setja aðeins upp varnir og ef þeir gera það strax í þessu rándi þá er peningurinn með Dusty farinn og Kano geta bara jafnað hann leik. Þannig að þetta er stórt ránd. Skún spila núna í tenginu. Nonni komið opnun á vappanum, góðu smókur þarna vel tímasettur en hérna hlýtur Þorsteinn að vera að biðja með eitthvað util til að eignast eitthvað pláss þarna í e-box. Þetta á að vera B-split, mjög standard. Alex er að line upp einhverjum molla. Þetta er flasti og svo molla er líka. Geðveik grensa. Þorsteinn étur grenu fyrir 50 HP og Skún. Er hann að fá flass út? Já. Flassi kemur. Nær ekki Stjána gula hérna. Finnst þess að koma með Alex. Vappaleinan er góð, Nonni nær Þorsteinn. Og Stjáni gul og Pressi, 2 eftir. Pressi með fyrsta. Edison, Lár. Geranlegt AK-inn í höndunum á þessum. Þetta verið svakalegur en klírar ekki eins og út CT þegar hann swingar þar. Planta default. Þetta verið vesen. Þeir eru bónu nær fyrsta en Finnus með rífrakið. Guði sér lof, segja Kano. Algjörlega, þetta hefði verið, hann hefði verið feelingið þegar hann hefði tekið báðan í sprithansraunu.
Já, guð blessi þá. Edison var á 13. 13 hoppi. Algjörlega. Vel gert hjá Kanoinn eins og ég sagði hann, þeir tóku peningin af Dusty í rauninni með þessu. Dusty eins og að planta þannig að þeir gefa sér ágætis buffur upp á það, þeir geta bara spara hérna og keypt rosalega vel í næsta. Þorsteinn með 2 flush og refuser, Diglur, örlítið af pistols. 4 flush gefur til kynna að þetta verði einhvers konar svona dreifa sér og svo poppa eitthvað vantilega saman. Eða þeir fara með þess að 5 saman. Þeir ætla að poppa hérna með öllum, ég myndi halda hendi öllum 4 flussunum. Láti rigna svona sögulluðum eins og maður segir svona godflussum myndi ég vona. Þetta hættulegt. Grensan bara ekki á góðum tíma, Finus fallinn. B-sætið fallið og Rufflu og Nonni 1-2 eftir og þeir eru báðir með skópa. Þetta alveg stórfenglega lélegt. Þetta var, þetta geggjað take af því að þeir taka þessi 4 flush, ökkurt pistol, þeir henda 4 flushum sem eru þannig að þeir vita að þeir geta ekki feysað. Þeir henda svona godflushum þannig að terrarnir geta skeilað og ef að sítjarnir eru gripnir aðeins eins og þeir voru þarna, þá eru þeir bara hvítir. Tekkundan ákomast nær og þessi bombsæta auðvitað, þegar þú nærð út úr hlutunum, þá þú allt í einu komið með það að halda þessu sem svo auðvelt. Þannig að Dusty fá mikið props hérna fyrir þetta round og flushin, ég óbúðslega hrifinn af þessu sína fram á þessu. Þarft ekki mikið meira eftir að taka bara skipuleg flush, en aftur á móti, flushin eru pottþétt algjör line-up góðflush. Þetta eru godflush sem að kallar. Af því ég sá að terrarnir gátu hlaupið inn með þeim og skeila, þannig að þetta voru mjög cool flush. Já, þetta flush sem að lendi fyrir ofan plattið og einn sem að mætir, sem fyrir ofan útganginn. Þetta er mjög meta núna, mikið af youtuberum finna þetta svona flush sem getur rauninni hent sem eru óbúðslega erfið fyrir andstæðinginn að dodga og mjög góð fyrir vinina til í rauninni bara nýta sér með. Þeir fá svona örlítið flush meðan að sítjarnir eru bara algjörlega flush. Já, við séum þetta hjá góðvinni mínum, Austin CS. Gæti verið. Hérna er hratt mid-control, Dusty konum með byrjandi báða vangi. Algjörlega. Og þeir eru alveg tilbúinir að taka einhverja fastegni það í miðjunni. Edison búinn að ýta honum aftur inn að A-inu. Þessu er ég hrifinn af hjá Kano. Þeir tóku smókuðu báðum meginn í hérna terr sem var skrítið. Mjög hrifinn af þeir út sem CT að það er smókað út fara við þitt. Þú ert einmitt bara inn á A-inu, þú smókar bara þristinn út. Þá einangrar það þetta í middinu og einangrar það þannig. Þeir fá ekki meira makkunum fyrir þetta og þurfa að sitja þar. Þannig að, og ná hérna íta, sjáum að 2 eru ítöndum A og þeir eru 3 á B-inu. Kano eru að stakka hérna. Komar í bakið á? Já, nei, hann er að horfa. Nei, hann er upp í glugganum, hann er ekki í vatninu, já. Hann er upp í middinu, þannig að hann er algjör pivot hérna. Þetta er Alex. Hendir hérna stöffi til að ætta að púla rotates. Sem gefur henni smá Eva, Nonni sér hins vegar glitt í það, menn Nonni skilur, já. Snún með 1, en hérna koma treytin alveg vilt og galið og þá er pressi 1 eftir, skeilar hérna í gegnum hurðina en það er Kano sem að verða ofan á í þessu treytum. Nonni er loft bara. Nonni með vappan búinn að taka held ég bara 5 kill eða eitthvað síðan hann fór á vappan. Varst að líka Nonna við Markilof? Ég var bara að finna eitthvað hvað það væri skilur, það var ekki, þú veist, ef Nonni lof eða ég var með hérna svona Nonni S. Já, ég er hrifnar af Nonnilof út af því að það er ekkert margir sem vita eins og hver Markilof er. Nei, við förum ekkert í einhverja nýstáli eða einhvern Shiro eða eitthvað. Nei. Það er líka ekkert gaman að líka einhverjum við Shiro. Nonni Shiro. 10-9 og Dusty er eins og var aftur hérna á bara uppkvæmt pistols. Engin flush hérna. En Nonni sí. Já. Nonni sí. Roll from the tongue. Nonnilof. Nonni svo enn eitt kill hérna og síðan hann fekk vappan. Ég hef aldrei séð Nonni með vappan. Nei. Double zoom eitthvað aðeins að svíkja hann hann. Og sérðeilega hann er ekki vappanspilar, hann er með hérna Sönnin Leo skinnið og hann er heldur með fullt af flottum skinnum. Þannig að hann er bara, þetta er mjög hérna. Ég er reyndar með Sönnin Leo, hún er geggjað en já, ef ég var vappanspilar. Ég held að Nonni sé með Fire Serpent líka, þannig að hann var allan með. Eitthvað geggjað sko, hvað er flott vappaskinn í dag? Þú veist, hvað er dýrt vappaskinn? Það er til svo mikið af vappa, þetta er svo mikið af þessu til, sko. Þetta er Chromatic Cannon eða eitthvað. Eina sem er bæta við leikinn nú til dags, sko. Já, segi það. 5-4 hérna, 10-9. Já, hann ætla bara að sitja þarna, á móti.
þetta má ekki gerast eins og að pressi nær frakkinu hann gæti ná Edison líka en þá Edison alveg einn og gefur sætið frá sér. Nonni núna róteti með vappa en nær allan að frakkinu á Refuser gríðarlega mikilvægt hérna þannig að miðjan fall ekki en hérna Ísæði báðir, ó nei Stjáni Guli gæti hafa tapað þessu rándi fyrir Dusty en það var allan að double flanka komaði gegnum Halopið. Þetta slæmt. Já, óöfni hann Nonni hérna tjeklar í fjarkan einhvern veginn svo eða henni þristil og svo sér hann báða og þarf að hörfa með vappan og það veldur því að Stjáni þeirna spammar við insinn í baki óvart. Dusty samt búin að gera hérna mjög vel, ég ætla að fara að segja þeim kannaðu taparsrándi, ég sagði það fyrir leikinn, þeir eru svolítið dodgy í þessum rándum, svona enda ógeðslega rándi, ég skal svona fyrstu til að votta fyrir það, einhver svona helvítis höfkrið pistols og menn hitta degluskotunum og einhvern veginn verður allir svo tens og mann langar svo lítið að tapa fyrir þessu drasli sko, en taka þetta inn tilbaka og Nonni aftur risastór, næðan að killi í rítekinu og Edison fer á móti treytar Þorstein 1-for-1 trade 4-4 10-10, allt í játnum allt eiginlega búið að vera í játnum. Já, þetta er búið að vera skemmtilegt mappa af Counter-Strike, ég skal alveg viðurkenna það og hérna kemur enn annað klassíkinn, það Rufflu á móti pressaðan í Alobínu af reynda Þorstein komið núna með, ég myndi kalla með nokkur að ná Alobínu hérna. Já. Bara setja smá pressu frá Edison, bara committið að horfa á þetta drasl og skeila miðjuna með. Sjáum hérna Þorsteinn pikkar inn á æð, bomban hins vegar utan við B, bomban hins vegar hlaupa terspón og fara til þeirra. Nonilov kominn á sinn stað. Línan Grenan góð, Mollin góður, nær Nonni að stela línu, hann þarf ekki, já, ég er hrifinn af þessu. Já. Þarf ekki að stela erfiðari línu og reynda að smóka þér út en hann var ekki að overextenda til einn og fórina leggar Rufflu svo að liðir nær hann killi, Rufflu nær tveimur! Þetta er risastórt hjá drenginum, rífur í öspuna og reynir í þriðja en það er Rufflu sem að stelur þetta rán hábjartan Anubis-dag. Risastórt, hann á ekkert í líf þegar hann gerir þetta stórkostlega gert. Hann er leggaður. Hann leggaður sko, hann missir lífið á því að vera spottaður þar sem hann er þannig að þeir vita nákvæmlega þetta ekki, hann getur ekki verið óvæntur. Hann þarf að taka heads up fighta og með silence að koltinum, hann þarf að taka og hetta þá beint til að klára það. Þetta var mjög vel gert þér þarna og kemur þeim í 11-10 og setur Dusty í spar. Þeir eru aftur með flössin hérna. Já, það er líklegast nákvæmlega núna á að gera nákvæmlega saman strátt og virkaði á hann. Allavega 3 núna í vörninni, committed, 2 inn í tenginu, mun þægilega. Og Nína þarna, M4-in gerir góðan skaða. Í fætt fyrir sig einu sinni en ekki tvísvar. Gripið eins og í degluna og Finus gæti verið að fara að klára þetta hér en Þorsteinn ætlar að vera erfiður. Og 12. rándið komið til Kano. Dauðafæri að stela mappickinu hjá Dusty. Algjörlega búinir einhvern veginn að smoka sig inn bakdyra megin í gegnum en seinni hálfleik hérna. 4 ránd í röð sem að hefðu algjörlega getað svingað hérna áttina. 12-10. Fáum þessu að full kaup hérna. Sjáum hvaða liðin hendi hérna. Engin vappi á terrónum. Það er strax komin og smók. Skún. Þeir fara í aggróið. Breyta strax 4-4. Breyta 1-for-1. Ég er hrifinn að þessu. Rufflu yfir núna smá utility klutur grensa. Skeila aftur og bak en nær að henda smá utility frá sér með buxurnar á hælanum þarna. Pressi með 2K. Nonni, þarna er reynslan á vappanum heldur betur að sína sig. Pressi, já, ok. Allra aðeins að hitna á fótunum hana. Finus tekur. Kelly. Gæti verið allt í lagi en það skiptir rosalega á. Þetta er búið núna. Nonni nær þarna einum á bakaleðinni, ætlar að reyna í þetta mögulega. Það er peningur á hans mönnum, sérstaklega honum, 7600 og senasta rándið í næsta rándi. Engu að tapa í raun og veru. Held reyndar, já, hann er ekki, nei, þeir hljóta allir peningur sem er reynda.
Ég held þeir ekkert allir endilega stakt, sko. Skiptir í AK, sér einn leikmann á plattinu. Þannig að spila þetta 2-1-1 og þægilegt fragg fyrir Refuser. Þetta bara snirtilegt, hann bara beitar algjörlega fyrir vin sinn. Algjörlega. Náðu ekki náðu vappanum. Sjá minna að allir leikmenn og sörðunum eru ofboðslega jafnir og Stjáni Gulli og Pressi eru núna búin að ná upp í nánast fröggin sem Refuser og Alex eru með, þannig að þetta algjörlega mjög jafn leikur og allir 10 spilararnir að contribute eitthvað hérna, búin að eiga Stjáni tók hérna klöts á hann og skemmtilega leikur, 12-11 senasta rándið. Já, þetta senasta rándið hér í regular time allavega. Skildi Dusty sigra þetta, þá förum við rakleiðis í overtime. Kano einu rándið frá því að stela map-pickinu frá Dusty. Alex reynir hérna í post control, hendir Mulla, sprengist, tikka í honum. Þetta hræódýrt en Finnus nær að svara. Alltaf betri fyrir Terrana samt. Algjörlega. Sann ágætt, en núna spjótinu beint af A. Sjá báða. Bobban först upp í 5 og þeir í middinu. Refuser les þetta. Þetta var snirtilegt skot hjá Refuser. Edison þarf að vera stór hér. Wow! Stórt þarna til að reyna að loka þessu og það Þorsteinn einn eftir vappi í höndunum til að reyna að bjarga þessu fyrir overtime. Nonni með línuna gæti loka þetta hér en hverfur frá línunni jafn skjótt og hann mætti en það Edison sem klárar þetta 13-11 og þetta Kano að stela mappinu bara frá Dusty. Algjörlega, og eins og ég segi, stáluði svo sannarlega einhvern veginn í lokinn. Það leit út til þess að Dusty væri með svona tangarhaldir á þessu, náða að láta peningin ekkert vera einhvern veginn út af böndunum, en Kano bara kláruðu þetta einhvern veginn. Þú veist, bara tóku rándinn, grænduðu út, Nonni vappanum hann stórkostlegur, tók ekki endilega öll killin, en tók alltaf 1 eða 2 sem voru að snúa rándunum og bara algjörlega, Kano hérna stelaði þessu algjörlega og stela mappíkinu hjá Dusty. Þetta bara nákvæmlega eins og við skrifum þetta út. Þú veist, þetta þessi skemmtilegi og svona, þetta svona skriðþungi í spilastílunum sem Kano með. Það skemmtilegt að horfa á þetta og ég verð samt að gefa major props á þessa erlendu spilara. Ákaflega skemmtilegt að sjá hvernig þeir voru að spila. Já, það var mjög hrifinn af þessu, mjög hrifinn að sjá hvernig svona glittar í þetta hjá þessu erlendu spilurum, hvernig svona, eins og ég virtist að spila Terranu og þannig. En bara algjörlega Kano spilaði þetta bara rosalega vel, komið þeirna, náðu þessu tilbaka og kláruðu þetta mapp, það var bara stórkostlegt sko. Hversu mikið skrifaði skíin akkurat núna að Kano sé að fara að senda Dusty aftur heim úr enn einu stórmótinu? Senda ekki heim reyndar, senda á niður í 2-2, þannig að þeir Dusty tapar hann hérna á séns, fer í sérst í lastakið, en aftur á móti að vinna tvisvar á móti þeim sérst á stuttum tíma risastórt og einmitt leikmenn sem svona hafa verið viðlónir, þannig að þetta Dusty liði líka, veit maður að þeir hafa verið talað um að pikka upp og einhverjir að spila með þeim, þannig að algjörlega skemmtilegur sigur fyrir það og bara hérna eins og ég sagði hann, allir sörðarnir allir hann á sörðunum að kontribúta og bara mjög gott. Já, allavega skemmtilegt Dusty þegar að reyna að koma sér þarna í úrslitakvöldið og já, við getum talað eins þetta úrslitakvöld. Þetta enn og aftur með gríðarlega stóru móti. Það öllu til tjaldað hérna í ljósleira kvöldið okkar, úrslitakvöldið. 30. maí, taka frá dagsninguna. Jói, þú voru að skrifa músamáttur. Ég líka, þú veist, við tökum gullpennan og silfurpennan með okkur. Ég skal vera með silfur, þú mátt vera með gull. Okay. Og við sjáum hvort að við getum ekki búið til smá stemningu og já, ég ætla að reyna að fá frí. Til að vera aðeins svona fram eftir með With the Boys og hérna sjáum hvernig það verður. En við ætlum allan að taka smá pásu, síðan kemur Train, glænýtt mapp. Kano að fara að skella þeim í 2-2 og já, framlengja Kano drauginum sem að, nei, Dusty drauginum sem að Kano eða, já, eru að fara í rakleiðis í Ancient. Sjáum þetta smá.
hvernig sem framtíðin verður, þá verður þú tilbúin. Ljósleiðarinn gerir allt mögulegt mögulegt. Red Bull veitir vængi.
Velkomin aftur, já, Kano 1-0 yfir, Dusty, smá brasi, já, það úrslita kvöld, 31. maí, ég að gleyma ykkur eða? Nei. Það held ég ekki, við erum lögin trein. Það verður mjög gaman held ég. Skoðum mitt bæðilegin trein. Ok. Þannig að ég alveg með ágætis hugmyndum hvernig við munum spila. Ok, eitthvað sem við vilt tala núna eða eitthvað sem við viljum leita að eða? Kano verður með keyrðu mikið svona svipastrata sem að þeir nýttu besta spónið til að fara út kompuna, hendur samloku svona okkur spóni, þannig að hann kemst út og smókar þarna milli rauðlistarinnar og þar og býr til svona lein, sáka í Mollars og Vietnam kalla ég þær innan við Kóreuna lengra og svo flassa þeir yfir og fyrsta útgáðan það fara Ivy á mót þessu, þeir eru alltaf með inni líka, en þeir nota þetta til að segast nýta spónið til að hann býtir kaos og svo eru þeir með í kringum það mismunandi place og svo getur þeir falið þetta í feiki og svo eins eru þeir líka með hérna, þeir henda alltaf inn í mólun, bæðilegin gera og held að allir muni gera þess að henda inn í mólun til að stoppa CT pussi að þetta er svo sterkt sem CT að bara keyra upp og CT hann taka meiri svo smóka mólun að fara upp sko, bæðilegin henda honum en þeir eru líka til dæmis fela innirössu sitt í þeim móla, það er mjög kúl fannst mér að sá þeir henda þeim móla samt alltaf þegar það en þeir eru tilbúin bara sjálfur að smóka hann þegar þeir fara og keyra samt inni, þannig að þeir gera þannig og Dusty spiluðu mjög svona default standard en með mjög svona virtist vera mjög greinileg hugmynd að 2 Ivy, 1 í kompuni og 2 rauða og hægt og rólega að kremja garðin úti en af því að þeir eiga líka rauða og inni passa sig að eiga alltaf bæði þá geta alltaf pivotað í það og þannig þannig að það verður mjög skemmtilegt held ég. Við erum búin að vera að ræða smá svona hvernig mappi að spilast út og svo framvegis og við erum dálítið sammála svona pivotal staði sem voru að halda bæði sem CT og TER, erum við ekki að tala bara rauðastæðan svona helst? Rauðistíðin og kompan, hvernig þú stjórnar því plássi og hvernig þú svona íti, þú getur sem CT náttúrulega tekið djúpt stöf, ítt þeim basically út úr kompunu og þú tekur kompuna, þú getur alltaf haldið þá kompuni og rauðærunni það, þú getur skilja eftir gæjaðar sem algjört svona akkir og þú getur ítt hinnum aftur og þeir spila á bombulestinni eða í kóraunni eða aftarlegurunni, taka seinni bylgju og menn hingæðin getur verið algjört fyrsta kontakt eða, þú veist, menn taka líka oft og fara bara 2 inn í rauðan kann og gera mikið af því að grena það push úr kompuni, þú getur farið inn í kompunu og 2 greni gegn litlu rifinu og það lendir inn í rauða pushinu, þannig að þetta er svona þú veist, aggro-playin eru svona í gegnum rauða og inni og defaultað er öðruvísi. Eitt með defaulti á Dusty CT að hérna Þorsteinn, þegar hann var komin að Vappan, þá spilaði hann Ivy og sáum það 1 í rauninni, þeir spila 3 alveg úti og svo 1 inni. Þannig að hérna mjög svona standard þar en þegar það var ekki Vappi þá voru þeir svolítið að svissa hver fór hvað og þeir voru með mikið einmitt svona opnunum í því en þegar þeir fengu Vappan þá voru þeir mjög svona standard í hvernig þeir spilu og Þorsteinn er látin halda rosalega miklu plássi 1 sem er mjög skiljanlegt svo sem. Já, bara einn besti leikmaður í nákvæmlega því. Annað sem við höfum verið að sjá svona úr prósenunni, eitthvað örlítið með ekki jafn miklu gravitas í íslensku senunni er þegar að CT-in er að reyna að ná þessari snemma, TER-kompunni þar að segja. Eru að fara að sjá, þú veist, gríðarlega mikið af því, þú veist, snemma eða eru að fara að geyma þetta fyrir eitthvað middrán? Bæði liðin virtust allavega að vera með bara sett stöffið til að stoppa rushið þar sem þú hendir í grenunum beint fyrir utan mólunum í hvort þessi fyrir framan kompunni eða inn í hana bara stoppa rushið og þannig að gauri sér rushar út hjá Kano mun fá stöff í andlitið á sér. Það er spurning hvernig hann díla við það. En svo er mjög bara svona basic að því ef þú gerir þetta þá er í rauninni bara næsta náttúrulega að henda kompusmóknum að hægra megin að því sérstaklega þú veist ef þú búin að sjá að þeir eru ekki að inni eða veist að þeir eru ekki margir þú getur einangrað þetta þannig að það er alveg þannig þetta mappi spila svona það skiptast aðeins hvernig það er en það spila samt sem áður rauninni alveg eins það bara svona aðeins öðruvísi hvena fætarnir koma og rotatin aðeins öðruvísi náttúrulega með þú veist þessu inni hvernig þú fljótur að fara frá inni og rauða í rauninni þó þú sért ekki að droppa þetta niður þá fer þessi leið þarna hún er fljótlega farin. Annar hluti sem þú bentir mér á sérstaklega með defaulti hjá Dusty, það er þetta G2 Ivy push sem við þekkjum úr þá CSGO. Þú veist, er Dusty að nota Ivy meira út af því að við tölum í defaultinu hjá Kano þá er það að nota Ivy meira og þetta eru 2 lið sem við erum að sjá dálítið nota Ivy meira heldur en önnur lið. Já, Ivy held ég að sé í núverandi treininu þá það er líka alveg svona stór hluti til að taka. Það er svolítið, þú veist, það er erfitt að gera það er auðvitað að smóka tjókmótin en þú þarft í rauninni að vera með og getur nýta sem lurk líka, skili gæja eftir það sem heldur map-kontrollin og hann getur sníkað út rólega í bakið því að þú færð líka frá Ivy náttúrulega alveg línu inn á bombulestina. Það er svolítið vannmetið að þeir tekst að komast upp
ævíið til vinstri þarna einhvers staðar, að þá ertu komið með línálfin og bombulestin og getur klift rotates og þannig að algjörlega, það er bara, menn er ennþá 8 sekúndum mappi spilast en ég er hrifinn að sjá að þeir séu líka nýta þessar ævíð, og menn séu búin að átta sig því að þeir spila mappi að það er ekki hægt að fara kompunum út í liðum sem að eru aðeins búin að gera smá research að þeir kunna í rauninni anti-rush í úttilið, þannig að það þarf allavega að gera einhverju annari bylgju, og þau gerðu það er svolítið íslenskt líka hérna að fara í kompuna, bíða þess fyrsta stöffið og svo bara flass út. Já. Það er alveg líka klassík sko. Já, bara í flestum möppum líka. Nú erum við að fara í mapp nr. 2, Kano, einu mappi yfir, allar að halda þið við Dusty Pickett. Já, ég breyti ekkert að ég held að það væri jafnt og fyrsta mappi var mjög jafnt, þannig að, og eins og ég sagði fyrir Vító, að Dusty gat alveg eins pikka trein. Þannig að Dusty er ekkert endilega, þetta mapphjúli held ég þannig að öllu liðunum mun báðum liðunum mun líða vel í öllum þrejum möppunum, þannig að ég held að þá að þetta þeir hafa tekið pikki hjá Dusty að það er ekki jafn stórt endilega og Dusty er alveg algjörlega klárið í þetta treinmapp, búin að vinna það eins og ég segi, búin að pikka það núna síðan þetta mót byrjaði. Við kíkjum yfir til Rússland og við ætlum að sjá hvað Kano geta gert hér. Við sjáum að Dusty pikka City. Alex kom með kameru líka, það er gaman að sjá. En hér heyra þeir allt þetta röst inni og þetta er gamla góða hoppanir í fjarka með 4 klokkur. En þeir henda kompusmók, ég hefði getið verið klár, en það gegnist í mjög hreinu stratti. Það sem ég gera það að þeir rössa allir 5 inn, droppa niður í fjarkar og halda, á meðan er Nonni að henda þessu smók. Smókin tekur smá tíma, þannig að þeir geti ekki notað hann alveg í rössinu, en þeir halda, þegar hann lendir, þá fara þeir niður. Þannig að þeir eru bara að spila upp á þetta. Þetta er klassískt að fara niður í fjarkar og halda, og ég er hrifinn af spinnunni hjá þeim að henda þessum smók hérna með. Þú ert að henda honum hérna upp í stiganum, hérna gluggan. Þannig að ég sá þetta yfir tjáðum pikkað út, þeir gerðu nákvæmlega saman stratt seinast, þannig að þeir eru svo sem eru komin í það, ef þeir taka að spila á næsta leik treina þá eru allavega einhverju komin við það, þetta er rándið sem við erum búin að rönna núna mikið. Ég sá áhugavert líka bara að þeir voru alveg með, þeir vissu hvað þeir vildu gera, en þeir þurfa að gera það með smá tvisti með að hoppa þannig í fjarkan og bíða eftir smóknum og þeir vita 100% hvað er að fara að gerast. Algjörlega, en þetta er algjörlega sem þeir hafa verið að gera og hérna kemur mollin hjá Rufflu, einmitt klassískur sem stoppar þetta búst og grena þeir, senda núna hérna. Þetta er mjög svipað eins og Dusty default einmitt venjulega, það er 2 ævi, 1 kombo og 2 inni og líklegast er þetta nú bara ekkert þó Dusty ekki, þetta er líklegast svona defaultir sem að liðið er að spila. Ég hef ekki svo sem spilað þetta mikið í einhver svona struktúru og einmitt farið við default, en ég myndi halda þetta sé einmitt akkurat. Hvernig þú rönnar það, þeir drepa hérna báða inni, eru samt að skeila upp longið og bomban er hörðuslagáðunum. Þeir eru svona komnir út, spotta þetta öspunar. Spurningur er búin að gera alveg skaða, svo sem. En Þorsteinn fellur hér og þá er pressi einn eftir. Ef ég gæti fengið eina kameru af Dusty leikmanni, þá væri það pressi. Og hún er ekki til staðar. Jú, hún er þetta. Það er með nýja höddið. Lof. Nýja höddið. Já, ég er að læra það ennþá. Já, algjörlega. En glæsilegt hödd. Ég er mjög sammála því. Þetta gerist bara strax svo það er 1 leikmaður eftir. Þetta er mjög cool þegar það verður 1v1, það farið strax þetta angul. Þannig að þetta er mjög cool. En hins vegar er þetta ekki mikið einhver klippa hérna, Tressi er bara að halda uspunni. Og Kano byrja þetta eins og Anubis, taka bara pistol og konverta því strax. Dusty er að fara að kaupa hérna næst og það er fróðlegt að sjá. Við getum spottað hann strax út að þeir rönna þetta strax þá er rauninni einn frá spóni sem hendir þessum samlokusmók og við sjáum það á radar þannig að við getum strax spottað hvort þeir hendunum og við getum séð hvort þeir fá spónið. Já, Nonni fær spónið, þannig að það verður fróðlegt að sjá hvort þeir keyra þetta strax hérna eða hvort þeir einmitt, þeir rössuðu inni mjög snemma í hérna hinum leiknum sínum og það ég er hrifinn af því að sína innirössið þitt, sína snemma í hálfleiknum eitthvað svona, ég er alltaf hrifinn af því að sína eitthvað til þess að geta spilað í kringu þeim, það getur farið að feika það og svoleiðis. Þetta kallast að... Vappi á Þorsteinn. Ok, strax. Hann vill sína það Enda grenunum, og þetta grenur munum. Alex tekur bara 20, ég held að hann taka meira, hann nær inn í rauðan. Sástu samt hvernig hann skeilaði þarna til að taka eins lítinn skaða af þessari grensu og hægt var. Algjörlega geti verið búin að bara þekkt grenurnar og vita hvernig hann að fara fram hjá þeim. Sér... Þetta er sen með góða línurnar í Fjúsef, tekur hann í 34, Stjáni Gula með 1 tilbaka, Nonni nær endri þarna. Þetta kill hjá Stjána Gula gefur honum allt Breiðholtið og hann gæti farið áfram og sér henni þá alveg niður í rauða. Skrítin lína þarna, en allavega þeir eru manni yfir hér og 2 mönnum yfir, 3 mönnum yfir og vinna rándið. 2-1 Dusty strax konur á blað.
Algjörlega að taka þetta strax tilbaka og mjög safe. Þarna fóru Kano í bara defaulti meira, fóru þarna nær Ivy-inu og eru svona aðeins passífir í þessu. Eins og var þeirra, ég horfði á þá voru þeir gerði þetta í rauninni ekki fyrir í 7. rándi fyrst. Þannig að svona byrjun á hálfleiknum kannski aðeins sem að fíla át og sjá hvort þeir halda þeir eigi í þetta. Nú erum við eina mjög vísindilega spurningu. Nú erum við búin að kasta mikið með Óla og við erum búin að vera að kalla þetta gat þarna mikið EHF-gatið út af því að við erum skrýtnir og hvað kallar þú þetta? Stoppsend, bara eins og stoppsend. Það sem þetta var í rauninni í gamla góðinu þannig að maður bara ekki gat. En menn að kalla það svona gap, veit maður hefur einhverju þannig að það kemur örugglega ef það eldur ekki bara við, það er misjafnt bara hvað liðin mun kalla þetta. Já. Þetta er auðvitað svona kreðsónum sem að menn búa til kollotsinn. Ég er alltaf hrifinn af steiktum kollots, svona skrýtnum. Ég var einmitt að hlusta á kastið ykkar daginn og þú varst að tala svona íslensk kollát eftir leikmunum og svo framvegis. Mér finnst það ekki vera alveg jafn mikið og var einu sinni. Við ættum að byrja að trenda þetta örlítið meira. Já, alveg rétt að við eigum að einangra okkur eigið þarna en það er mitt kannski að við líka kalla þetta eftir gæjunum sem eins og að kalla Bjarna í Anubis. Ég kalla Bjarna í Anubis possunum sem hann klotsaði í. Ef þeir sem að töpuðu því rándi, þeir vilja ekkert að það sé kalla Bjarni, sko. Ég meina, þú veist, fair and square. Algjörlega. Þeir töpuðu þessum leik. Algjörlega. Röflu hérna með deigluna 2-1, stefnir í 2-2. Dusty Coney strax inn í hálfleikinn. Aftur. Þorsteinn með 5 frökin. Sjá, hann fær hérna glugga hins vegar. Þetta er náttúrulega stórt map, mikið af stöðum til að fela sig. Hann er með bombuna og hann getur tekið x tíma en hann þarf að byrja að hlaupa akkurat núna. Gæti náð cheeky plan. Nei, hann er byrjað að horfa. Hann gæti náð þessu plan. Hefði skotið þarna. Hefði viljað sjá hann sá í rauninni að hann komst á bombulutinu og hann öruggar þar til að geta hann á bombunni niður. Hitt rótiti er svo mikið, sérstaklega tekur aðeins tíma þá það er svo líklegt að þessar sítjarnir eru bara 2-1 sé allavega að halda einni. Það er ólíklegt að það er gefið einhvern veginn þarna en hann ætlaði nú bara að hoppa í plantið þarna nærið eins og ekki. Honestly, í þessari mynd þá myndi ég frekar að gefa út eftir en inni. Sjáum þetta. Einhvern veginn vera færri staðir til að klötsa úti. Hérna kemur smókinn í samlokuna. Það er þeir greina bara hins vegar ekki út með honum en það er svo sem alveg valið líka í því að sína smókinn strax sína þeim hann og láta þá giska en ég sé nefnilega eitt sem ég tek eftir þetta og mann eftir ég sá það í hérna demurifinu að Dusty henda þessum kompusmók frá spóni Þorsteinn hendir honum bara beint frá spóni þannig að það er alltaf lendur smók í kompunu mjög snemma hjá Dusty og þannig eru þeir að reyna að einangra kompunu. Þeir spilir unni mjög mikið af uppálæstinni á Ramax og reyna að rísmókana og halda henni þannig í allan að byrja rándana. 1 og Galinn gerir ekki alveg nóg mikið skada, fær smók út en hér þurfa þeir mann tilbaka á Edison í því það er boostið sem skila sér ekki spila upp á þessu lest, segir Edison. Nei, algjörlega ekki. Kano greinilega búinn að lenda í þessu búinn að finna lausn á þessu Thorn. Það er Vietnam, Refuser, Lár, pressi í gapinu, Refuser með glæsilegt spraydown, tekur slatt af skada og þeir sitja eftir á engu HP. Nonni fallinn og það var Edison einn eftir. Gæti gert skada hins vegar. Haka við höndunum, smókurinn að fara að feita. Hann líklegast er að fara að seifa bomba líka þarna fyrir framann kompuna, nei ok, hann kannski, já. 3-2 Dusty. Þetta er þetta elevation sem var búið til þarna upp á einhverju vasstunnum eða eitthvað álíka. Algjörlega. 3-2 Dusty kom niðurna inn í þetta algjörlega en þetta mapp er nú city-sided ennþá. Það er ekki jafn skjút og það var en það er samt sem áður alveg hægt ef þú kemst í rytma eins og Dusty getur komast í. Þessi smók, þeir loka á þá, þeir ná alltaf einhvern veginn að treyta niður og eru svo með ágætlega úthugsuðu hvernig þeir skipta vörninni eftir það. Þessi, hann er karakter maður. Já. Þeir fara hérna upp í húsið strax. Silent. Eru hérna að fara að labba í eitthvað kompartinn og ruffa með læti á nóg. Molla.
Það ekki miklu plássi hér, nær mögulega fraggi, hefði þurft fraggi til að búa til pláss fyrir sína menn, en the jig is up og Refuser, hann ætlar að spila þetta aggressiv. Það hérna smá skotum á skún en engan skaða. Þetta var snirtilegt hjá skún. Smókin, Stjáni Guli spottar hana einn út. Edison stórhættulegur með þessu vopni. Algjörlega hérna svolítið fastir í rauða og breiðolti. Sjáum hérna tvisturinn á sítjónum inn í kompuna og heyrið þeim fara út. Þorsteinn geigar skotinu. Alex í frábæri possu. Segir vinnu sínum að chilla. Nei, alltaf fallum sjálfsögðu nema Þorsteinn sé kominn. Það eru 40 sekúndur eftir á klukkunni en Stjáni Guli í rótitinu inni í gegnum rauða. Klinsar þetta ránd. Þetta var tvísýnt þarna eftir nokkuð góð skot. Algjörlega, Kano íttu þessi ránd þarna aðeins nær en fá hérna kauplóksins. Spurning hvort við fáum að sjá það og keyra þetta strax. Það er ekki víst að þeir gerir það því að þeir sjá í rauninni að það er erfitt fyrir gæðin að koma svona um kompuna en þetta var samt komfort fyrir það, þannig að spurning að sjá hvort þeir fara allavega einu sinni í þetta. Smókin flýgur út núna. Það er fróðilegt að sjá hvort þeir sjá þetta hérna. Spurning hvort það sé að bíða eftir einhvern einn ákveð. Nei, þannig að delayaðu bara. Henni er þetta. Þetta sem fer út en þetta er eins og á honum. Og röffrudingaður. Og þeir eru stoppaðir algjörlega. Hann er fyrir eins og er í early entry hérna. Séttar tilbaka. Hann er hræddur, hann veit ekki hvort það sé búið að pússa rauða og terrarnir eru mjög óöruggir af map-controlinu sem er í rauninni í gangi hérna. Rufflu er eiginlega í bullandi vesinni. Hann er resmókaður hérna með bombun á bakinu. Þetta gæti verið helvítis vesen nema einhver frögg fara að koma hérna. Nonni að hann komið Þorsteinn. Þarna er Rufflu fallinn með bombuna. Þeir vita samt ekki af bombunni nema þegar smókin feitar. Hún liggur hérna í smóknum og þeir grenuðan. Þeir labba, þristurinn ætti nú að snúa sig við og sjá það. En meðan eru þeir aðeins að postjúra ennþá. Þeir hljóta að vita bombunni. Sjáum hérna. Skún í gap. Alex samt að rótita. Já, hann stendur nú ofan á bombunni. Það getur ekki annað verið. Það getur ekki annað verið. Nei. Jú, þeir eru bara hrættir flanki að þeir vissu svo sem ekki því að eini gæði er reynd að vera út ævi. Vá, þetta var snirtilegt skot hjá Nonna 2-2. Það er vappi einmitt í þessu retake. Ef þeir ná bombunni niður. Stjáni Guli kom þaðan í senasta rándi þegar Skún var einn eftir, þannig að þeir eru byrjaðir að postjúra á það en Stjáni nær samt sem á frakkinu. Nonni einn eftir, kominn með 2, þarf 4 frökk hér til að sigra. Ránd fyrir Kano. Stendur hún á vastununum, næsta kemur úr gatinu, svingar þarna yfir, reynir að ná frakkinu. Einangrað og glæsilegt skot þarna, skiptir yfir á Alex og þarna kemur klötsið. Það er 4K á in-game líturinn. Nonnilov. Risa ránd hjá hann, hann á fyrsta entrið inni sem að gefur þið möguleikin í rándið. Skún tekur næsta og Nonni tekur og moppar þetta upp og algjörlega rétt, hann tekur 3 frábær kill í kompuni, er ofbóðslega crisp, straight up fight og klárar þetta klöts og mjög flott hjá hann í lokin, hann mollaður út og bara pressar algjörlega á pressa, ítir í hann og einangrar fightinn, næs og að flippa bombulistina. Frábært ránd hjá núna þarna, setur Dusty hérna í smá dodgy pening. Mjög nauðsynlegt ránd til að halda þeim dodgy heilugum í CT-áleikinum. Algjörlega fær hérna vappa og svo er lífunni. Mollast hann, nei. Og Skún fellur hérna fyrir pressa. Mjög vel gert, pressa sækir kill og lifir og já, þetta er nákvæmlega eins og Dusty vilja þetta ránd sé að spilast. Þetta tækkaupið, þetta taka strax 2 opnanir og er að halda mönnum á lífi. Stjáni með þess að finna fyrir pressunni að það er búið að ná 2 fröggum úti smókar rétt. Hárréttur smókjónum, hann er að kaupa tíma bara akkúrat að veita þannig að það er bara 1 kill til að setja þetta niður í óbúslega close possu. Edison sem kemur hérna út 5-una leitandi, fær næst Fama sinn líki og fært henn aftur, tekur aftur sama fight.
Madesen. Þetta ótrúlegt, hann á ekki að vera lifandi. En fellur hér Nonni samt nær inn í leikmannunum. Vita mögulega ekki að manninum í fimmunni. Presti þar, spreyjar það niður, nær frakki á Finus. Þá Nonni einn eftir, aftur á móti tveim. En Refuser, þannig að pika með þessu vapparanda fyrir Þorstein. Og það er 5-3. Þetta er sárt ránd að tapa eða út Kanu. Já, en svona slopp í þetta fyrsta killarna enginn klára að treyta, pressin bara að bakka og svo deglukillar í Fúsi sem við veit ekki nákvæmlega hvað í býstu þessi hérna kompukillið. Já, það er kompukillið. Þannig að svona ódýr byrjuns og Kanu ná að ítrynast tilbaka eftir sem stóran í fimmunni tekur hérna fætinn bara straight up. Kaupið sér hérna og kaupið hjá Kanu samt shoddy, þetta bara einhvern veginn svona samsett. 2 akáar, 1 tekka og það verður mestalagi makkaði tekka á skún og Ruflu. Galil á skún, þetta hérna 2 akáar, 1 Galil og þeir eru svona að skrambla að fara í einhvers konar. Þeir eru að setja upp í glössin allavega, Nonni fyrir hratt á móti rauða hérna. Þeir eru klárar að poppa út kompunni hérna, væntanlega strax á kontaktinu. Skúnin svo að deyra undan. Pressa þarna á Electric, Refuser nær einum, Finus nær tilbaka. Þetta var snildalegt og góð grensa þarna! Pressi loksins komin í vörnina en skotin ekki hitt á vappanum á Þorsteini og þá þurfa þeir að gefa plantið. Ruflu nær pressa og núna er þetta komið í smá vesen. Stjáni Guli hins vegar ekki ókunnur í stöðu. Ruflu er upp á lestinni og Þorsteinn er bak við hann. Sér hann ekki inn í smóknum, Stjáni drepur þessa Ruflu. Þeir eru að Nonni af báðum, þeir vissu af Þorsteinn í rauninni er vitað, þeir eru búin að einangra í þessa átt að þeir eru búin að stýra kóreina. Nonni fær ekki skoti sem hann þurfti þarna og Þorsteinn nær að bakka inn í kompuna, grafa sig með vappan. Póstar á nákvæmlega línu og Nonni rappar í. Þægilegt skot. Það spilaði Þorsteinn mjög flott í posisjónuna. Hann leiðir enn og aftur, ég talaði um það í fyrstu útsendingunni með Dusty að sama hverju reyði þessu Dusty line-upi, hvort sem það eru útlendingarnir með honum eða íslendingarnir aðrir. Þetta verður á bakinu á Þorsteini vinn okkar. Hann er potturinn, pannan, wokpannan, airfryerinn og ofninn í liðinu. Já, örugglega fleiri búsáhöld þarna sem við getum talið upp. Hann er, eins og við töluðum náttúrulega franchise-leikmaður þeirra pikkaður upp þegar hann var 18-19 ára gamall og er bara búinn að vera í liðinu nánast síðan þá. Algjörlega, að vinna allt það hægt er að vinna mörgu sinnum. Algjörlega. Einn af þetta allra bestu spilurum. Já, besti CSGO-leikmærin á Íslandi. Ég held að sé ekki þetta að hægt að tala eitthvað mikið meira um það. Bara CSGO. Og ég gæti nú alveg debatað þig, sko. Já. Sett þetta inn í myndina og við förum eitthvað aðeins aftur í tíman. Við tökum allan CSGO, sko. Allan CSGO? Já. Þetta er eitthvað með fleiri titla seinast í tjekkað, en það er alveg, ég held að Þorsteinn hafi, það er algjör case hjá þér, en það er ekki slam dunk. Nei, alls ekki. Og yfirleitt eru geitur, það þarf að vera eitthvað debate, en ég er samt mjög sammála því að það verður að splitta niður leikjum. Já. Bara 2 go, 1,6 og svo. Þetta er mismunandi leikir. Meiri sem go og tvisturinn er í rauninni þessar litlu breytingar þannig sem eru þarna og stórar til að leikurinn er í rauninni að spilast alltaf þessu þannig sem. Algjörlega. Nonnelof kominn á vappan og kom með kill. Og Finus kominn í garð, næri kill, sérgurinn í kompunni. Þeir eru með ansi mikið mappgöðum. Þetta ætti að vera ránd. Það getur ekki annað verið. Hvernig ætla þeir að klúðra þessu? Það er... og vinna fætin, já. Mjög svona typikal bara svona skrapp í rándingunni, þeir vinna bara sína fæta mennirnir. Finus nær hann í glugga út mittið, þessast tímasendingaglugga sem hann kemst út og fær frítt skot á gaurinn að koma út eftir að þeir eru búin að taka endur inni sem var aggro-push hjá Dusty. Þannig að kannurinn stoppa aggro-pussi og ná svo bara að treyta sig út í garðinn. Eða treyta, ekki eins og treyta, bara drepa sig út í garðinn. 5 hérna á lífi og það er risastórt fyrir þá að taka hérna strax annar ránd og þeir eru 5 á lífi þannig að þeir farin í, geta gert þetta 7-5 hálfleik og það er bara mjög fínt í terr. Svona arguably með þess að senda kannski Finus að leita með 2K í pening. Það er alveg spurning, en samt sem áður Alex ætti að lifa hérna og þeir ættu að fá ágætiskaup farandi inn í seinasta ránd í þessum fyrri hálfleik.
Algjörlega, og peningurinn á Dusty Nei, hann hræðilegur. Sorry. algjörlega, hann var klárast þarna því að Kano núna búinn að taka annar hans fyrir röð og Dusty voru ekki búin að byggja upp nóg mikið buffer í milli. Kano voru allan að gera rándin meira tætt þarna fyrir það og það það sem að býr til þennan peningastatus hjá Dusty sem erfiður. Hérna vilja Kano algjörlega taka ránd og hérna spurning hvort þeir taki út kompuna tótið. Nei, þeir hafa ekkert keyrt á það en það stöffið frá Dusty í rauninni þannig að það nánast þú sem ætlar henni að fara út með það. Missir þarna. Það vappi í 5-munni. Það er smók. Það er default að henda smók í rauninni sem coverar það þannig að það var svona örugur maður myndi ekki kíkja hann. Rullu endrið skún. Næstu í 2K hann Alex. Hann að hörfa tilbaka áður en að þetta fer í fjandan og rótið komið. Þetta sem hins vegar komið gott. Góða fastig þarna og Alex þarf að líta undan flassi. Pressi komin á vappana þessunni. Algjörlega á vappin í Terr stelu línu. Spurningin var lappar hann verið sér að thread the needle eins og maður segir, lappar inn á milli alls ekki í línunum hjá vappanum. Stjáni bara með MP9 inni að akkera og Edison ætlar að fara í 5-una í þennan sama leitunarfæð sem hann gerði á hann. Edvinur. Þetta var beint í hausinn. Þetta séð. Smá vesen, en beint í haus. Ekkert vesen þarna. Og Pressi, hann fellur líka fyrir Edison. Skellir hlægjandi Edison þarna. Herri, sjáum hérna. 38 og 64, það pingið. Það bara 38. allt í læg. Sko reyndar eru á móti 1 í ping. Það er vannmetið að hérna, þú veist, 40 á móti 60 er ekki sama og 1 á móti 20, alls ekki. En þú ert með, það er rosalega, þú veist, 1 pingið er frábært. Það var á sérstaklega í þessum leik sem nú svona smá dodja, þá var hann allavega, bestu skilirinn eru allavega með sem lægsta pingið. Já, vissulega. Sjáum hérna. Betra pinginni bjóstu samt við, sko. Dusty. Sjáum hvað raunna hérna í þessu rándi. Skemmtilegt, hann var 2 upp í 5-una, smá kásetahopp yfir og komnir með breiðalt kontról. Þetta er eitthvað nýtt hjá Dusty, þetta er alls ekki rándin sem þeir hafa raunna, en þau voru reynda mjög skrítir rándin sem þeir raunnu í. Ok, þetta er mjög skemmtilegt. Einu sem var fallinn. Ó nei, þær eru vesinni. Akkur sína þeir doppelfæri, svona fljótt, veist þetta, já. Svo ná að sjá að þeir eru að fara að rauða og Rufflu verður á þessu fraggi, gera það hins vegar ekki. Alex kom með rufflu fraggið, þá fer bara ennþá meiri pressa á þá sem eru eftir. Skún fellur, ennþá meiri pressa á Nonno Edison. Algjörlega. Og hérna eru Kano, hérna þurfa Kano. Það er mjög stutt fyrir þá að missa því spól hérna. Sérst, ef Dusty opnum terrorleikin vel, halda peningunum góðum og vinna rándinn í rauninu svona réttan hátt og geta þeir gert þetta mjög erfitt fyrir Kano, þannig að það er stórt hérna hvað Kano ákveða að gera. Hvort er einmitt kaupa eftir þetta ránd hérna. Já, það er alveg. Edison er nú ennþá í þessu, búinn að hitta einu skoti. Helviti ólíklegt. Já, það var einmitt ástæðan fyrir að fara að bladra en hann var að ná þeim einu skotinu. En hérna er spurningin einmitt hvort að þeir kaupi eða spari. Það er nefnilega, þú veist, góðu punktur hjá þér sem að, þú veist, ef þeir kaupa hér og missa þetta í spól, þá eru þeir strax komin í 11-5. Já, en þeir geta líka nefnilega mistið þetta í spól, þeir eru bara, geta líka mistið í spól með að spara hérna og kaupa næsta eða tapa því að þetta er bara svo mikið on a knife's edge hérna að því að það er 8-5 og Dusty einhvern veginn með fórstuna. Þeir verða, Kano verða hérna, gera líka eins og þetta ránd, þóttu sér bara greina kaupið, en gera þetta dýrt. Ná út killum. Mjög góða, hún greina. Hann er á eldi á deglunni. Það eru vögguvísur á hollensku, sænsku, íslensku. Pressi hins vegar tekur treytfrak hérna, Edison var að halda línunni. Svona er hann þeir hins vegar treyta hérna, vita honum inni, Stjáni hins vegar. Þorsteinn fer út. Já. Nú já, vissum svona nokkuð veginn hvernig hann var niður kominn. Hérna nefnilega, hérna eru þeir þetta Colt 4K kaup og ef þetta rán tapast þá er þeir 10-5 undir og eru í rauninni spar. Þannig að hér er stórt rán framundan og hér held ég að Dusty gætu alveg tekið einhvers konar hraða. Bara til að svona feel
feel the water, sjá hvernig vörnin tekur á móti því. Það er það eða þeir fara í stráng heiðalegt default. Það sem er í rauninni gera allt til þess að dreina stöfið út og reyna að spila rándið eins lengi og hægt er. Sjáum hérna. En þeir uppskipta, jú, það er bara default. 3 uppi að labba, 4 er með þessi hinum minn, þannig að þeir eru basically bara að labba beint kontaktinn og 5 er að labba eftir þeim. Þeir virðast alltaf að fara mjög rakleiðis inn hérna á kontaktinn og það er enginn í lurki. Finnus, Nonni 2. með molla og ná að dinga. Mollar hérna Stjána gula, 1 í 5-unni, Alex fellur. Þetta er þvílíkt gott mót á innileikmönnunum sem er að halda þessu eins og ég veit ekki hvað, en það eru 2 stórhætturir eftir. Já. Sór og Refuser. Smókin og Dusty, ég veit ekki alveg hvort, hann er þá ekki góður því að þeir sjá þarna yfir hann við sjáum það, þeir þurfa að henda öðru smók sem fer upp á lestina. Því hvort þetta hafi verið hendi í algjöru flýti eða hvað, en þetta er mikilvægt að það náðist þarna að killa MP9-inu, röflu. Wow, vel gert, risast og þetta er algjörlega það sem Kano þurfti. Bara, við lifa 3 AK-ar algjörlega, þetta er það sem þeir þurftu hérna til að koma sér inn í þetta hérna og nú eru þeir til alls líklegir í CT-inu, geta farið vonandi að byggja buffer og svona stórt ránd hérna fyrir þeim. Þeir farið á móti sparinu, hérna vilja þeir bara algjörlega rústa þeim. Lifa flestir, byggja confident, ná einhverju spreytanum. Dusty, það er glokkuspar á móti. Já, það er glokkuspar. Já. 5 glokkur. Ekki neitt kipt. Þorsteinn væntanlega að spara fyrir vappanum, $4,600 á honum. Það eru 4 á Ivy og 1 upp í húsi. Smókurinn. Ok, það er skjóta úr glokkunum. Fyrir svona, láta það að vita, svona forsaðu í smá hönd. Hvað hvort þú getur ítt einu með 2 í að leita sér að tertum. Röflu það mætti segja að hann var að falla fyrir þessu, en hann spila smókinn. Dusty, þetta er, þegar þú tekur svona glokkuspar, þá áttu í rauninni að gera þetta samt. Þú átt að láta CT hann að henda öllu stöffinu. Já. En það kostar pening og þannig ertu í rauninni eyða engu og ert 100% að láta CT hann eyða einhverju. Þannig að þau þurfa að rýbæja. Þannig að þetta er eins leiðilegt og þetta getur lítið út til að vera. Þetta er rétta playið. Já, ég er bara sammála því. Stundum þarf að gera réttu hlutina, ekki skemmtilega hlutina. Sér að þeir eru búin að dreina út hérna í rauninni bara eiginlega allt jútil nema af svona jútil sem er allir smókar og mollar sem er mikið svona hent til að stoppa. Þeir eru búin að ná því öll út og eina sem er eftir eru flössin og grennar, þannig að þeir eru búin að ná að dæla þessa stöff úr þeim. Gætu hoppað einhverst. Samt spes að þeir séu með ekki að grúpa allavega 5 af því að þannig myndur alltaf vilja enda þetta af því að það er ekkert stöff eftir að þú vilt fara 5 út þannig að hann vona að ná ekki 5 manna spreytánu í staðan fyrir einmitt hérna. Hérna mun eru örugglega ekki drepa neitt eða ná neinu af því að hins vegar kemst þarna niður á tíföldi. Ná plantinu. Þetta er sigur. Það er risastórt að ná plantinu úr engu hana, eins og ég segi. Það er hérna algjörlega frábært plant í Dusty þarna úr því sem að þeir investið þetta ránd 7, 9 og Dusty fara hérna á algjörlega full kaup. Það er fróðlegt að sjá hvað er hendi. Hérna myndi ég búast við bara klassísku defaulti, 2 long, 1 í kompuna og 2 inni. Það sem er reyna hægt og rólega að taka map-kontrólið á longinu og kremja garðinn. Þorsteinn er hins vegar með vappan, það er spurning hvort að það breyti einhverju. Hann hefur annars farið Ivy, en það er alveg líklegt að láta Bubble boost, run boost honum yfir og hann stelur einhvers konar vappalínu. Sjáum hérna. Alex í kompuna. Hérna er nákvæmlega klassíska defaultið. Breytingin sem hefur verið á sem meikar þetta mjög mikið sens er það að Stjáni Guli, Pressi fóru við litt Ivyð með Þorsteini. Stjáni Guli og Pressi fara saman inn Íslendingarnir. Þannig að þeir splittur svolítið upp þannig að þeir verka saman inni og meðan að þeir eru með inna Fisher College strákana splittaði vassinu Þorstein. Þetta er... Ha? Spes, dry pick. Þetta var hugmynd. Þetta var allavega mjög dry pick. Já. Röflu inn í og er drepinn. Dusty eru hérna konið með 5 í 3 og eiga akkurat map-kontróli sem ég talaði um. Þetta round, það þarf að vera risastórt hjá Skúm eða Edison ef þeir ætla að vinna það. Þess vegna náður að svinga hérna. Þorsteinn til þess að bakkar með bombuna nær því og þeir eru búin að taka plássið á móti. Nonni nær killinu.
2. Killinu, það einn low á Electric líka, Skún komin í hjálpina, allt í hennu Alex og Þór, 2 eftir og þeir eru með minimal map control akkurat núna. Alex heyrði þarna 1 rotate hlaupa inn. Þorsteinn gæti nú að stela línunum. Þorsteinn bomba þannig að það koma bombunir. Kíkir hann dræ. Það djarft en það hefði nú verið playið þannig. Hann hefði náðast í sliðinu á Þorsteinn. Þorsteinn hendi flassi fyrir Alex. Skún með fraggið, veitaflassið flög frá einhverjum öðrum. Þorsteinn með vappalínuna, Edison í eirað og það er 8-9. Þeir gáfu svo mikið frá sér á stuttum tíma. Já. En Kano ná að skjóta sig úr því. Já, en Kano gera mjög vel hann í ævín að setja pressuna, ná fyrri gæjanum og Þorsteinn fastur einn með bombuna. Þannig að hann neyðist til að bakka og þaðan náði þeir að treyta rosalega vel úr þessu lokaða svæði, þarna ég kalli þetta donut, þarna stoppsænið og það bakvið allt. Þeir náði rauninni 3 killum þar í gegn út í garðinn eftir að ruflu deginum líka snemma, þannig að ofboðslega velgert hjá Kano þess að hann taka tilbaka, íta Dusty í spar. Alex fer út af fyrsta tempó en tekur og gjörsamlega núkaður. Þetta er það sem hann lendir í þegar hann lendir á mútið liðin sem að kunna henda jútilinu. Þú kemst ekki út kompuna. Nema, ef þú ert með það að henda smók á mollan sem sagt frá spónin sem það er. Getur þú smók á mollan sem að minimæsa damage þar. Og bara spurning hversu mikið greinu damage þú ætlar að geta. Þá svo þetta komitta $600 og einum leikmanni. Algjörlega. Það er alveg jafn sko. Ruflu. Ekki að hýta vappaskotunum en það kemur ekki í ansök. 9-9. Kano bara eru algjörlega konum í bílstjórasætið. Peningurinn, Flush, ECT og Dusty búinir að vera flatir hingað til. Hins vegar bara búið í rauninni 2 kaup á móti kauprándi. En Kano algjörlega búinir að hérna taka þetta tilbaka, eins og ég sagði á hann. Þetta var svo mikilvægt fyrir að taka þetta 3. ránd með nógu marg á lífi tilbaka og halda áfram og eru búin að stakka upp hálfleikinn hérna. Versatilityið á Edison lækkaði töluvert eftir að hann greip í hann að vappa en sjáum hvernig að rætist úr þessu. Tempóbreyting mögulega, nei, bara hratt í rauða aftur, nei, í breiðholtið, Edison finnur Stjána gula. Nonni fór fyrir framann smókin í 5-munni og er með algjört breiðholtkontról og þeir smóka kompuna og ná killinu. Þetta var snildalegt. Kano eru bara eiginlega að spila frábærlega hérna, mjög direkt, eru greinilega búinir að spila þetta, gera þetta aftur, gera þetta mjög confident hvernig þeir gera þetta og þetta reyndar það er einhvern pæling á bakvið þetta allt, búinir að tala um þetta og Edison í hjálpinni 5 á lífi. 10-9 Kano komnir yfir í fyrsta skipti í train. Og já, eins og talaðir bílstjórasæti, það eru báðar hendur á stýri, það er 10-2 og þú ert búinn að kúpla þig niður í 4. gír. Algjörlega, en eftir á móti hérna, að ef að Dusty byrja að taka tilbaka ránd, að þá fokka þeir peningnum, ef þeir náir henni tilbaka í rándið sem þeir þurfa, þá mun peningurinn á Kano vera að fara að klárast, en Kano eru bara á rosalega flottum stað. Sannlega druknaði peningnum upp á bygginu og Dusty þurfa að taka held í 3 ránd til að koma tilbaka í þetta. Þarna heyra er góðu molli þarna til að stoppa á góðu molli rauða líka, þurfa að nota smókin í það. Hérna Ruflu bara halda niður Másvon og spreyja vel. Bomban dottinn, 3 á honum, nær 4. og leitar að eisinu á móti Dusty. En Þorsteinn lokar því, Skún klárar og þeir eru búin að lifa 3, 5 og núna 4. Þeir geta keypt út þessi ránd sem eru eftir. Algjörlega. Nonni er á 15k. Já, Nonni er held ég búin að deyja síðan að þeir byrja að vinna rándin. Ég held að sé þannig að hann er bara búin að vera á lífi og búin að spila hérna frábæra seríu og hann og Edison hérna leiða þetta hérna og þeir eru búin að vera algjörlega svona talismannirnir einmitt. Þeir eru búin að stóru rándin hafa verið á þeim og búin að vera óbúslega góðir hérna og hérna opnanir, lokanir, rotate, þetta eru þessi leikmenn sem við erum að tala um. Þessi mollaður þannig í húsi. Nú við. Og já, Edison, ég ætla bara að taka tilbaka sem ég sagði um Edison, hann er bara mjög versatile á vappanum, en það er Nonni sem þarf að taka hann stóra sínum hérna. Þeir eru 3 með bombu, nýr smókur komin í fjarkan hins vegar. Þetta ítir 2 leikmönnum úr kompunni, Alex bakkar hins vegar og þeir ættu að hafa heyrt það. Og hann er að koma inn, nýr smókur í rauðastega, en þeir að spila mjög djúpt í hjartinu. Já, og takið eftir því. Rotate. Já, það er ekkert rotate, smókin er að fara inn. Þetta er
fyrir það að vera 5v4 þá eru Kano í skrítinni aðstöðu hérna. Dusty fá í rauninu alltaf bombsettin, þeir eru búin að smóka kompun og klippa rótið. Nonni þarf að vera huge og enginn en þá. Rostiðin gott, nær hérna einum, nær að lifa, Alex með rífrakið, Edison fellur á vappanum og það eru 3-3 akkurat núna. 1 flash, 2 flush, 1 smókur og 1 grensa á Kano. En þau eru að bíða hins vegar út smókin eða bíða þegar Rufflu opnar á bakhurðina. Tökum við þeirra Stjáni guli á auka smókin sem hefði verið góðarinn í kompuna. Núna komast Kano hann út að þeir vilja. Flott smóki á fínu, svo smókar hann til að í rauninni gefa þeim krossin til að klíra meira til hægri. Stjáni til killir. Ríslega kill á honum, Skún með rífrækið en 2 að finna. Það ekki gera alveg nóg mikið skada þarna á Þorstein til að fella hann en þeir eiga nóg af pening þarna. Séns var tekinn á að róta öllum leikmönnum út í hjartið. Já, þeir voru rosalega vissir að þeir myndu vara að koma í hjartsplitt af því þeir settu 2 Ivy og 2 nálægt kompuni þannig að Nonni var á eyju. Nonni náði killi og þetta var í rauninni 5v3 en treytin hjá Dusty þurfi ekki nefnir þessi 2 treytir, þetta sé 3v3 og þeir eiga inn í bombsætin sem er bara ekkert auðvelt að ríteka þannig að Dusty koma sér hérna inn í þetta aftur og hérna erum við núna eins og þetta er búið að vera alltaf, þetta fer alltaf niður á bara to the wire það verður ekki 13-11 öðrum leiðin eða overtime. Finnur Staurblindur er að bakka inn, tapar þarna smá HP en Þorsteinn kominn í góða stöðu að það var að svinga út nær opnun. Rufflu, Staurblindur líka glæsileg flush og Edison einn eftir á vappanum í holunni góðu og þeir ná ekki að grafa sér úr henni úr þess eða hvað? Nonni nær góðu frakki þarna, Edison reynir í nósumir. Renan mun drefur hann eins og er ekki Og hann einn á móti einn. Ekkert í líf. Ég heldur hafi séð að hann dingaðist. Smókurinn nær að covera, flassið er gott, Alex ætlar að kíkja. Já, Nonni algjörlega. Heldur sinni allan tíman, rándið komið ískaldur. Það eru diskoljósin á 12. rándinu hér. Nonni og Edison enn og aftur bara stórkostlegir þarna. Edison tekur þessi kill, Nonni klárar þetta með honum og ofbóðslega. Nonni var rosalega viss í hverju ætla hann að gera þarna, hendi smóknum viljandi niður sem þetta er viljandi pott hjá hann, mann veit að hann mölletar svona niður, gerir erfitt fyrir Terran að vita hvað hann er að gera í kringum hann, hvort hann er að spila í kringum hann eða hvort hann er að deffa og hann maskar líklega steffljóðum með flassi. Terran held ég bara eiginlega vissi ekki að hann fór á bombuna, hann getur svo gert sér við hölum en hann var ekki viss. Og 12-10. Og með vappa í þokkabót, kannski ekki besta vopni til að spá mikið henni smók en Dusty þeir einangra á þegar þeir krossa þegar þeir molla í þá. Hún missir eitt leikmann út, nei, Stjáni guli hættir við þarna. Rufflu, hann er fallinn, leikmann sem spilar yfirleitt í kringum kompuna, Skún með tilbaka, Edison á vappanum og það er Edison sem fellir gamla liðsfélagann. Er þetta klárast hér? Refuser, nær einu tilbaka, Presti fellur, Refuser, einn eftir mollaður inn í kompunni. Það er ekkert, það er engin staður til að flýja hér. Það er bara rakliðis í gámir meðan Eimskip flyttar hann líklegast aftur til heimalandsins. En Refuser fellur 13-10 og það er Kano sem að ber sigur að bítum hérna. Þetta er eins og ég hélt. Já, algjörlega. Ég er bara út í bláinn, sko. Já, nei, ég var alveg, ég sagði fyrir ekki mjög jafnt, en Kano spiluði bara ofbóðslega vel hérna í dag. Það verður bara alveg að segjast eins og er. Og ég, eins og þú sagði það fyrsta sem ég sagði komin inn, gaman að hvernig þeir spiluðu. Ég hafði mjög gaman að þeim í dag, spiluðu ofbóðslega vel, spiluðu mikið af hlutum bara einmitt já, sem svona svo lið, þeir eru fann að líta svolítið út þessu svona lið eða kjarni og hérna Edison og Nonni frábæri í dag og hérna, já, bara algjörlega. Langar aðeins að rifja upp bæði Anubis-leikinn og Train-leikinn og lýsa smá ljósi á það að Kano þeir sigra 2-0 en það er seglu sigrar, þeir koma sér inn í leikinn aftur og það er allt annað en það sem við höfum verið að sjá á þessum strákum svona í fortíðinni, þeir eru að spila sér inn í leikina. Þeir eru nýrið að vinna ofbóðslega crucial round þegar það er mikið í húfi vinna, eins og þarna rándið sem við talaðum hann þegar var 10, það stemdi að geta verið 10-5 fyrir Dust og þeir eru kaup með hana koltana 4K kaupi sem ég mun tala og þeir vinnaði með 3 á lífi og bara snowballa þaðan og eins og við tölum í Anubis Dusty leit út fyrir að bílstjóra þessan tímabili en svo bara taka Kano
nómur gránd í röð, stringaðu saman, þeir tóka þarna stretcha 4-5 rándum í sikkur leiknum sem það sem að vinnur þessa leiki fyrir þá. Spila bara rosalega vel. Þú talaði rosalega mikið Edison náttúrulega kemur inn í þetta lið frá Dusty, náttúrulega gríðarlega hæfileikaríkur leikmaður og einn af þessum leikmönnum sem geta tekið þessi swingránd og bara unnið þau. Algjörlega, bara eitt besti spilar landsins ennþá, mun alltaf vera það í rauninni, er það alveg algjörlega ennþá í því conversationu og þegar hann on his day þá hann eiginlega bara ofboðslega góður. Bara stórfenglegu spilari þegar hann á deginu sínum og spilaði mjög vel í dag. Algjörlega. Innkoma Skún líka, bara kemur í stað solo svona aðeins meira á endri hlutanum af pakkinu. Hvar sáum við Skún svona passa inn í púsluspilið? Hann bara mjög fínt, spilaði svona eins og hann spilaði mikið fyrir svona solo í einhvers konar, spilaði defaultar í svolítið einn en áinn á milli ágætið stór ránd og bara einmitt, allt kannulið leit bara mjög fínt út, Rufflu átti stór rándir á milli og bara mjög góðu sigur á Kano, þeir eru konur áfram. Þeir eru konur í bracketin. Dusty fara í 2-2 bracketin svo kallega, sudden deathið. Gætu þar mætt Dusty Junior. Já. Í þeim bracket eru allavega Dusty Junior og svo núna Dusty og svo spurning hver hin liðin verða. En Kano allavega konur áfram, konur í áttalúrslit ásamt Veka og Þór. Spurði hvort að við eigum úrslit úr einhverju leiki sem spiluðist í kvöld, en önnur spurning sem ég langaði að spyrja þig út af því að Dusty þeir eru náttúrulega sjálfsögðu gera kröfu á eins og þú talaðir sigur í þessu móti. Ég held að Þorsteinn gerir það bara sjálfur og Ætla að koma með, búin að gera þetta og sýna okkur við talaði gegnum þetta og séð hvaða lið munu vera hvar í bracketunum, hverjir allavega eru eftir, hverjir eru konur áfram og þannig að við báum að skjáðum til sem á að verðum við horfum niður og fyrstu útsendingunni hélt ég að vera mikið mynd sko. Já, býtum að sjá, þetta VIE Hyper, það 2-0 fyrir VIE, VIE náttúrulega sterkir, Saga með sigur á Aurora. Og við sáum Kano og Dusty sigur, síðan hjóluðu enska og Neisti 1-1. Já, þetta þýðir þá að VIE, Saga og Kano eru komin áfram, Hyper, Aurora, Dusty og svo hjóluðu enskaði Neisti og svo seinasta liðið þá Dusty Junior. Sá leikur var kláraður áður, þannig að það eru liðin sem verði í þessum púli þarna. Þannig að þarna getur einmitt verið Hyper, Aurora og Dusty, við getum mæst þarna og eins og ég Dusty Junior, Dusty. Það getur lent upp í leik, það væri gaman. Það væri áhugavert. Svona, til að klára svona train of thought í sambandi við, þú veist, Dusty og stöðuna þeirra í mótinu akkurat núna, við erum alltaf sítin í bracket. Já. Og núna Dusty, þeir þurfa að taka þvílíkt gauntlet af erfiðum betur sítum liðum. Fara bara í rauninni á erfiðast. Þegar þú ferði í gegnum Swiss System í gegnum með 3-2 að þá ferðu í gegnum rauninni sem eitt af 3 neðri síðan til liðanna, þannig að þú getur lendið að fara í bracketin. Þú ferði í rauninni í bracketin með 1-4, 2 liðunum af 1-4 í rauninni, sem að segja. Þannig að þeir getur fengið, Þór í bracketin sinn og Veka eða eitthvað sem dæmi, sko. Sem er rosalega erfitt með lið sem ætlar að taka svona last hurrah. Algjörlega, þannig að þeir þurfa að dig deep, þeir þurfa að byrja á því að klára náttúrulega næsta leik. Það seinasti leikurinn framöndan í Sviss, það algjörlega ekki. Það verður do or die fyrir seinustu liðin og við höfum 3 lið eftir til að komast í bracketin. Við erum komið með þessu sögum, það var komið Þór, það var komið Veka, þau fóru fyrst úr 3-0 og svo fóru í kvöld Saga, Kano og hvaða lið vann, það var VIE. Ármann kjarnin unnu Hyper, þannig að algjörlega, það er liðin sem kom áfram og 3 spotlaus. Já. En bara svona til að loka út MVP. MVP, ég setja eiginlega bara á tvennuna af Nonna og Edison. Já. Þeir eru búin að vera svona, það hefur verið svona eins og að sé bróman sem milli líka sko. Þeir eru búin að vera dúó mikið saman. Þeir hafa fylgst saman í þessum Kano kjörnum og svona Edison eftir hann fór úr Dusty fór hann þannig yfir og virðist vera. Þannig að ég set þá bara 2 saman hann. Þeir virðast vera svona smiðirnir á bakvið þetta Kano-lið og keyrðu þennan Dust-leik treinleik heim og svo eins og við sögum líka Nonni á vappan með Anubis, svolítið svona óvænt, en tók þar einmitt 2-3 risa ránd sem að var í rauninni sem að skópa þess að sigra algjörlega. Og Edison á vappa í trein. Já, algjörlega. Ég seti þetta á þá sem parið. Það er bara frábært. Ef þú ætlar að tippa svona seinustu liðin inn núna af þessum, eru við ekki að setja Dusty hérna eitt spot? Dusty eru rauninni langbesta liði sem eftir eru í 2-3 held ég, eða 2-2 sem sagt. Ég held að ég sé ekki að gleyma neinu liði þar sem er svona alveg, að þeir eru eiginlega langbesta liði þar, þannig að þeir eiga að fara þar áfram og svo er fróðlegt að sjá hvað hin 2 lið sem eru svona
Það svona halda þessi 2-2 leikur fyrir liðin sem mæta ekki Dusty. Hinn liðin eru svona jöfnlið sem vilja vera liði til að komast það seinustu lið áttarúrslit til að svona það munir í rauninni vera fyrir þau lið bara svona mission accomplished ef þau komast þangað úr þessu svona allavega þannig þetta bara svona draumarinn að fara í bracketinn sko. Þannig að algjörlega það verður gaman að sjá hvernig næsta umferð raðast upp og þá fáum við líklegast jafna leiki. Við erum sýna frá því hins vegar á fimmtudaginn en það er búið hér frá okkur í kvöld. Ég og Jói kveðjum kærlega fyrir og þökkum kærlega fyrir. Ég er alveg í bullinu. En þökkum kærlega fyrir kvöldið og við sjáumst aftur á fimmtudaginn. Hress og kát, takk fyrir kvöldið.